Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagèe jinoe teungku, uroe nyoe, nyoe, bai woe mugreb, woe aneuk, woe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugreb deungoe azan deungoe pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, bukan panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha teungku ka poh 12 iwoe i bak keudè pajoh bu lom, hana meusigoe pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam woe meulintèe, meulintèe pajoh bu. Seubab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan jum teumpat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Roh jih gohlom na yong ma. Óh watèe ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureueng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyang jameun. Geuduek sidroe ureueng tuha geukheun bak aneuk, geuyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, jak cok Quran, jak jok hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Jak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh, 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 juah teuk. Beudôh duek aju, seumeubeuet lé ka, alif bari a, alif bari u, alif bari i, a, i, u, a, ba bari ba, ba bari bi, ba bari bu, ba bi bu, a, nakum, ta, nakum, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu nyan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geuyue agam saboh, geukheun bak aneuk, "Nyak, nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyang si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintèe lhèe ka. Baroesa ka ipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim, nyang seumeuplah-seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintèe ku gohlom na. Nyang keuh bèk sampoe hana meuteumé kalon meulintèe. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureueng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, ibeuet i seulimum. Ka iseumeubeuet ideh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuk meutuwah nyan, hai ureueng na beuet keu lagak. Meujileubab-jileubab seumayang, mukôb hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geuseuôt, "Ayah, asai gèt bak droeneuh ayah, gèt bak droeneuh mak, ka gèt bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geuseuôt lé ma, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Geukheun lé ayah, "Alhamdulillah." Nyan hana tanyong kiban hi, teuh poto, teuh lôn kalon tiga, hana peugah ya ureueng tuha jameun. Uroe meunikah teungku, watèe meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô teungku iduek ideh meusapat sabe-sabe inong ideh sot ngon i. Teuma teutarah beuleupah bacut, pakon? Ma tatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Barang nyang ipeusempurna wajib, barang nyan wajib. Nya, watèe tapeugöt tutu meunyoe lueng 3 mètè, bèk peugöt tutu 3 mètè. Lueng 3 mètè, peugöt tutu 3 mètè, nyan tutu lam lueng hidup. Makiban cara peugöt tutu beuleubeh. Beuleubeh beuna baki lagèe ureueng peugöt, lagèe ureueng bungkôh manyèt ngon ija kafan, keunan beuna ngon buet. Ah, meunyoe meunan tanyoe teurah, nya, uyueb keueng keunoe rah. Eunteuk meunyoe salah that lôn peugah lakèe meu'ah, na bi tukang peuteupat. Nyan, sab keunoe uyueb keueng. Nyoe keunoe uyueb keueng rah, tapi beuneuteupeu muka nyoe batah tuleueng nyoe, nyoe 'oh noe muka. Meunyoe meunan lam seumayang nyang ureueng inong nyang jeuet deuh muka ngon paleuet nyang jeuet deuh, nyang keu 'oh noe jeuet deuh ureueng inong. Meusi teukeudi neusok teuleukom, u keunoe uyueb keueng neuikat. Nya nyang seuring. Artis. Deh bak Jakarta. Sab ureueng inong geupakèk teuleukom nyang lagèe sok jilbab. Ci neueu lagèe sok jilbab nyan. Uyueb keueng deuh meuhan. Deuh, meunyoe meunan sab deuh uyueb keueng nyoe kon deuh muka neuh, peucit takue deuh, bateue seumayang. Tanyong bak abi that lôn peugah nyoe. Nyan meunyoe deuh 'oh noe, nyang keujeuet jameun bak dayah. Nya, jameun. Bak dayah-dayah rayeuk sang dak sampoe jinoe meunan. Uroe jih, nya, lôn kalon teuntèe kamoe abeuet. Nya ureueng inong watèe sok teuleukom pakèk andok ubeuet saboh keunan. Lagèe andok ata geulhat-lhat lé ajuma bak bahô. Cok andok nyan puta ilèe sigoe rôn, barô sok teuleukom. Nyan andok nyan teutôp keueng teuleukom, im iyueb andok. Jadi teuh meutarek-tarek kana andok nyoe, 'oh keueng nyoe teutôp, nyan eu geupeurunoe. Tapi uroe nyoe hana soe peureumeun lé deh. Peulom uroe nyoe teuleukom mata online. Gob, gob nyang peugah. Ipeugah juki nyang heuet ih. Keunong teuleukom na renda-renda, uroe nyoe renda nyan model ruhu-ruhung ipeugah bak bungong, ruhung, ubé raya ruhung, deuh sapai, bateue seumayang. Hana neusok bajée dalam kadang, deuh sapai-sapai bak ruhueng nyan renda ruhueng. Bateue seumayang deuh aurat. Ahli nyan yub keueng neuhinoe ka deuh, bateue seumayang kon lé muka deuh takue deuh. Nya, maka nyoe keuh walis salati hafizin. Le salah teuh. Maka bak tueng seumayang peulara cara tueng seumayang. Geurah aki kamoe agam cara rah aki nyang silop-silop kulét teutôp ateueh. Sira geudang ateueh silop geupeu ié brum, brum, brum. Maka silop geurah keu aki. Sira tadong brum tarah aki rah ateueh. Rah ateueh tarah tapak hana bulut. Keu rah aki nyan rah ateueh aki. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang talakée bak Allah, walis salati hafizin, peulara cara tueng seumayang. Abéh nyan peulara tom aurat, nyan peulara seumayang. I kamoe agam lakée meu'ah, nyang ureuëng-ureuëng agam, nyang tumbon siangén, nyang tumbon. Nyang tumbon. Sok ileue, ileue li, nyoe nyang tumbon, nyang pijuet hana peugah lé. Nyang tumbon, keunong ileue, ileue li, bajée bulat takue keunan. Nyang bulat takue, nyang bajée oblong keunoe nyoe. Ha, bajée oblong nyan sapai paneuk takue bulat, bajée nyan hana panyang. Beda ngon bajée jameun. Bajée ureuëng awai han panyang, bajée sah, lakée meu'ah keunoe neu. Nyoe kon peuleumah bajée barô that treb ka bajée nyoe. Nyoe teupeuleumah jih kadang na soe bilai. Bajée kamoe nyang na-na seumayang, panyang bajée, sah, ha. Nyang pat teuôt, na sikhan pha teuh bajée. Sikhan pha, rak keu. Marat likot, kon teutôp boh punggong ujong. Likot. Keupeue teutôp boh punggong? Watée rukuk, Allah, nyoe lakée meu'ah, meunyoe lôn peukeue keudeh, takot teuntang punggong droeneuh. Ha, watée tarukuk Allah, nyoe bajée iék jih. Siap, Allah, nyang ceuneuk ka iék bajée nyoe. Dari boh punggong iék bacut meugantung. Ha, tapi meunyoe bajée paih keu ieng, Allah, iék bajée nyan deuh huram keu ieng, ka bateue seumayang. Watée deuh huram keu ieng, neusujud, Allahu Akbar, gobnyan tumbon. Ileue, watée tasujud, ci neutéh sigoe nyang tumbon-tumbon, neutéh sujud. Ban tasujud, nyan ileue meutarek rot likot. Ileue meutarek bajée, kareuna tanyoe meusujud, itreun keudeh. Ileue meutarek, tadong dara ateueh nyan lueng ikueh lé beko nyan deuh. Bateue seumayang punggong u langét. Abéh nyan khusyuk, Allah, dia. Pikir dia khusyuk adat lé kan. Ci nyan awak pukiek punggong u langét nyan. Nyoe meunyoe tapeugah nyoe na nyang beungéh seumayang hana urusan tanyoe ngon Allah. Peunteng até, pane até mantong peunteng, laén-laén peunteng. Maka rukon seumayang na rukon kalbi, rukon até, na rukon kauli, babah, até beugét, babah beugét, na rukon fe'li, buet, buet beugét, até beugét, babah beugét, lhée macam nyan gét barô geutueng lé Allah. Bék peugah peunteng até beugét adat seumayang, punggong. Hana beutôi tapeubuet peue gét até. Maka jaga aurat. Ureueng inong bak geusujud, tapak deuh rot likot, bateue seumayang. Maka inilah walis salati hafizin. Oh, lheueh tapeulara cara tueng seumayang, tapeulara cara tom aurat, lheueh nyan tapeulara bacaan salat. Ya, ya, bèk gura. 60 ka umu teuh, 60 umu teuh, 65 umu teuh. That treb ka taseumayang, mulai umu 15 uroe jih. 65 umu 15 thon taseumayang, ka 50 thon ka taseumayang, 50 thon ata tabaca hana tateupeue. Lheueh peue-peue lam seumayang, meutuléh, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Meunyoe taboh makna kôb lagak, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn, ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn. Itanyoe kan, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Wa dubur ni, cilok kitab peta dubur, kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Nan teupeue dubur? Basa Aceh leubo. Dubur nyan ka leubo. Meunyoe roh nyan lam seumayang, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn, ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn teuboh teuk. Lakée leubo bak Tuhan, toh na geutanyong lé Allah, leubo awai ho kaba. Hana. "Iyyaka na'budu," akan Engkau, ya Allah, kami sembah. Itanyoe hana meutasydid, tanya, "Iyyaka na'budu," mata uroe teungoh taseumbah. "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok kamoe, ya Allah, jalan nyang lurus, siratal, siratal jalan. Itanyoe roh kon ngon sad, tabaca ngon sin. "Ihdinas siratal." Siratal keupitieng, bieng makna. Meutapeugah ateueh Tuhan, "Ihdinas siratal mustaqim." Neutunyok keu lôn bieng nyang teupat. Itanyoe meuseujid bieng teupat tatanyoe. Iya awaknyan kajak teutap bieng-bieng hana ilakée beuteupat bieng. Maka nyoe keuh buet sabe-sabe. Nyoe watée lagée nyoe neupeuék bak TikTok, ikomen lé ureuëng gét nyan ka teuntée beutôi that. Hai meunyoe dub lôn peugah hana teuntée beutôi, droeneuh nyang deungoe kan brat lom. Kan lagée ureuëng kheun, "Teungku nyang ka teuntée that, teungku tamong syeuruga, nyan dak teungku ka teuntée." Hai dub teungku han teuntée tamong syeuruga, mai tanyoe nyang kon teungku, tamong cit seumeukée lé that. Lagée ureuëng peugah, "Ka seumayang ka teuntée tamong syeuruga." Nyang seumayang hana teuntée tamong, mam nyang hana seumayang, cit ka teuntée tamong neuraka. Ureuëng hana seumayang pasti tamong neuraka. Soe peugah teungku? Ai cit lôn peugah keu bunteng lom soe. Man ék nyoe teungku, Allah geutanyong bak ureuëng lam neuraka, "Ma salakaka fis sakar?" Kheun Allah. Nyang geutanyong bak ureuëng lam neuraka, lheueh geutiek lam neuraka geutanyong Tuhan, "Ma salakaka fis sakar?" Pakon kah tamong neuraka nyoe, neuraka sakar? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nahnu lam nusalli." Kamoe nyoe hana meuseumayang, ya Allah. Ya, hana seumayang. Ureuëng lam neuraka geujaweueb, hana seumayang tamong neuraka. Nyang meunan teubiet ejek-ejek gob nyang seumayang. "Ka seumayang ka teuntée that tamong syeuruga." Nyan payah jaweueb, "Ikah hana seumayang, cit ka teuntée ju lam neuraka." Sebab ka geupeugah Tuhan. Meunyoe tabahasa lagée haba nyan, nyan tadeungoe bak ureuëng komen nyan, nyan sampai kiamat dah na tateumeung ureuëng beutôi. Beusi beubeutôi that ureuëng, kan? Meu Nabi Muhammad bak tanyoe han beutôi. Nyan Nabi Muhammad na bak ureuëng hana beutôi. Abu Lahab, Abu Jahal nyan na beutôi bak Nabi Muhammad bak nyan hana. Walaupun lagée haba pun Nabi peugah kan, 100 orang yang terpintar di dunia kan. Tapi bak Abu Lahab katanya Nabi Muhammad leumboi sang geupatéh nyan. Hai patéh, teupeugah bak Abu Lahab, Nabi Muhammad orang yang pertama terpintar di dunia tu. Oh, ju Abu Lahab, bèk ka peungeuet kèe, oh, Abu Lahab. Ya kan? Nyan na cit ureuëng patéh, ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, tapuwoe bak soe cerita bunoe. Walis salati hafizin, nyan doa nyang sempurna. Waliz zakati fa'ilin. Ya, iman sempurna. Zakeuet nyoe beukamoe boh, ya Allah. Jadi, ureuëng meuiman, seumayang geupeulara, zakeuet geuboh. Walis salati hafizin, waliz zakati fa'ilin. Ha, nyan zakeuet taboh. Alèh nyan wa alal bala'i sabirin, teugeubri bala saba. Ha, geuh baroesa geubri bala Tuhan saba. Gara-gara geupeugét bala nyan nyoe tasaba, hikmah kok rayeuk. Geupeugét banjir lé Allah. Ya, sab lé banjir. Ya, rupanya hikmah geuh baroesa ban tateupeue uroe nyoe sab. Gara-gara iék leuhop lam rumoh, peugleh-peugleh leuhop, tadudoe kana bantuan. Teungoh banjir nyan ka trok Indomie, ka trok boh manok. Mantong cit tampép-pép tanyoe sab, mak beurang baroesa ibi sie, ibi leumo, ibi saboh gampông. Sie leumo nyan bagi-bagi lé Pak Geuchik, teuh ibagi sie nyan sab, sie nyan teutrok rumoh nyang paih tacancang Indomie tapajoh. Meunyoe tatagun cantik meusaboh rumoh kan? Ai luwa ôn cok sie, maka ka tapeugah mi beureupa. Itu nyoe aneuk miet lapan di rumoh. Sie saboh-saboh nyoe. Pem bersyukur kepada Allah, bersyukur. Bèk jak jok, alhamdulillah. Bèk pep-pep. Bèk watèe taeu sie ôn. Ka cok ka geulawa bak muka geuchik keudeh. I geuchik pih dit na meurumpok ho keuneuk geulawa. Bèk. Iji asoe syeuruga teungku. Asoe syeuruga kan. Dua droe ureueng nyang tamong syeuruga. Hai kon dua droe tok, bèk salah. Dua boh keulompok manusia nyang tamong nyang peurtama ureueng saba. Ureueng saba. Innallaha ma'as. sabirin. Nyan kan rata ada teupeue ayat, ya kan? Innallaha ma'as sabirin, Allah beserta ureuëng nyang sabar. Nyang keudua, syukur. Ureuëng nyang bersyukur. Maka Allah ci neu bak ayat-ayat le that nyang beusyukur ka. Maka sampai geupeugah Tuhan, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, cit kutamah kheun Allah. Tapi meunyoe hana ka tu'oh syukur, kapreh azeub lom. Nyan, teuh ibi beu, oh, ijok breueh dua mok Indomie. Nyan keudub nan geuyue jok lé Allah. Syukur. Jameun na ceurita saboh peugah lam kitab, teuma ka tuwoe lom. Tapi na ceurita nyan. Sidroe ureuëng jameun cukôp brok hi. Ureuëng agam, cukôp brok hi. Nyoe basa tanyoe kulét geuitam. Alheuh nyan igoe bokir. Hana hi sagai ureuëng, cukôp brat ju, paleng brok lam gampông geuh nyan. Lam gampông nyan na ureuëng inong sidroe cukôp tari. Kôp brat tari sinong nyan, ubé na ban saboh gampông nyoe, ban saboh keucamatan jih kôp tari. Geubeudôh ureuëng agam nyang brok that hi nyoe meugeujak lakée ateueh ureuëng inong nyan. Geulakée meukawen. Item sinong nyan. Peugah lé Allah Taala item. Peurumoh tari. Lakoe cukôp brok, watée hi lakoe lagée hi moto Rio. Watée geuduek dua geuh ipeugah lé gob, nyan tho peurumoh geuh hai patéh lé ureuëng. Hai patéh. Tapi gobnyan geumeukawen dua geuh. Bak treb-treb teungku bak saboh uroe, geukheun lé peurumoh bak lakoe geuh bak sira geuduek-duek. Bang, nyan pat di. Tanyoe bang bandua asoe syeuruga bang. Bandua tanyoe asoe syeuruga. Teukeujot lakoe geuh. Geukheun lé lakoe geuh, "Pakri ka teupeue dek tanyoe bandua asoe syeuruga?" "Asoe syeuruga tanyoe bang." Pakon? Allah geupeugah dua droe buah boh keulompok manusia nyang tamong syeuruga. Nyang peurtama ureuëng saba. Nyang keudua ureuëng syukur, peurtama ureuëng saba, keudua ureuëng syukur. Dan ata nyan ban bak tanyoe dua bang na. Teukeujot lakoe, pakon na? Geutanyong lé lakoe, "Peujeuet na, dek?" "Bang, lôn bang ipeugah lé gob, lôn teukeunal bang. Meunyoe basa tanyoe bak HP lawét nyoe, lôn viral bang. Lôn kan tari bang kan?" Seuôt lé lakoe, "Ci tari dek kah?" Rata teuh kujak bak jalan nyoe basa tanyoe ureuëng aneuk-aneuk agam mupaleng keu ateueh lôn, lôn tari bang ipeugah lé gob. Beutôi dek, beutôi. Nyan, droeneuh bang neuteumeung meukawen ngon lôn inong tari, na syukur droeneuh. Kita ikut jaweueb lé lakoe, "Kok brat lôn bersyukur kepada Allah." Inong tari kiban syukur. Ha kan? Thô lé lakoe, "Geutat brat syukur lôn kepada Allah. Alhamdulillah, ya Allah, kah tari ka tem meukawen ngon lôn." Ya, berarti droeneuh ureuëng syukur, bah. Mai kah peujeuet dek, lôn ureuëng saba, bah. Pakon? Droeneuh ureuëng paleng brok lam gampông nyoe, bah. Hana soe tueng droeneuh, tapi lôn kutueng dan saba ku droeneuh jeuet keu lakoe lôn, bah. Teungoh lakoe. Nyoe bang ka, nyoe dek, nyang keu bandua dalam syeuruga. Ha, dek. Jadi bak peurumoh iduek saba meureumpok lakoe brok, di lakoe syukur kana peurumoh tari. Bandua gasoe syeuruga. Nya, nyan teuk ho droeneuh ureuëng agam teuneuk rumoh neueu teuh peurumoh neuh. Meunyoe peurumoh tari, "Alhamdulillah ya Allah, tari peurumoh ku, syukur." Oh, meusti teukeudi lah peurumoh, "Ya Allah, Teungku, lagée ka tron Thailand meurumpok." Ha, keu saba. Na bandua macam. Ih, peurumoh lagée nyan cit, neueu teuh lakoe neuh. Droeneuh mi watée neueu bék neupandang neuwoe nyoe, neueu aju. Geuteupeue nyang dakwah kuwahé. Ci eu kée na lagak puan na. Watée teungeut neueu. Watée neuwoe, nyang keujeuet ureuëng inong kan, teuh malam, bék awai éh, bék awai teungeut tanyoe ngon lakoe, nyan peuraturan. Beu awai teungeut lakoe. Barô taéh geutanyoe. Keupeue? Tapandang ateueh lakoe watée teungeut. Teuh lakoe teuh ka meukuwin, pulang rumoh na até bacut, ya kan? Teuh ka sijuek malam ka meukuwin, neupandang teuh lakoe, ya Allah. Untông na cangkôi cap burông. Ada api lagèe-lagèe nyan hi, ya Allah, Tuhanku. Nyang keu gobnyan tukang peubahgia aku, ya Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Seulama na gobnyan dak meunan-meunan hi, ya Allah, Tuhanku, Tuhanku, Tuhanku nyang meukuwin meunan persis lagèe kiwi, tiep bak teumpat teumé-teumé ripetu nyan. Pih bèk na kheun nyan. Latèe nyoe. Teuneuk, ya Allah, Tuhanku, dub noe lakoe. Tapi dak dub noe, ya Allah, Tuhanku, bahagia udép ku. Neueu ka na AC-AC lam rumoh ku, ya Allah, Tuhanku, ka kuteumeung AC. Uroe jih ngon ya, ku cit AC yub mo. Lawét nyoe, ya Allah, Tuhanku, bu-bu hana payah lé kumagun, ka na dispenser, ka na yong ma, gara-gara gobnyan ie, hana payah kupeuseu'um lé, ya Allah, Tuhanku. Tem jak bak peue tai kheun uroe nyoe? Bak kafe pulan, bak kafe pulen, jak bak waterboom. Jak silaturahmi uroe nyoe ka payah. Ya, meunyoe na, meusti tapeugah bak kubu, nyang keu woe bak kubu jak joh laén. Meunyoe jameun uroe jih. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," ka lheueh baca-baca khutubah, lheueh nyan meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad." Nyan teubiet ureuëng i meuseujid, u rumoh geusyik ilée jameun. Ya, nyan jameun. Asai uroe raya. Nyoe lawét nyoe ho ka Pak Geuchik. Na jak-jak rumoh droeneuh Pak Geuchik. Tena bantuan meurukong-rukong jak. Jak saweue Pak Geuchik, lakée meuáh Pak Geuchik. Pak Geuchik, meuwa-wa ngon Pak Geuchik, neupeumeuáh Pak Geuchik. Na kukheun keu droeneuh Pak Geuchik, uroe nyan kuteunak droeneuh gara-gara hana neubi breueh raseuki Pak Geuchik, neupeumeuáh Pak Geuchik, uroe raya Pak Geuchik, lahé batén. Geuseuôt lé Pak Geuchik, ikah cit hana tugaih laén, geuduek teunak-teunak kée. Baru jih kayue kée lé nyang ka teunak di ikah, ikah hana laén buet ku. Kan Pak Geuchik neupeumeuáh, ka kupeumeuáh keu Geuchik. Jadi nyoe Pak Geuchik cit lagée nyan jih. Ha, cit teumpat nyoe lagée mon tuha nyoe. Ubena broh keunoe teuh nyoe meudum-dum peue salah. Ka? Teubiet bak rumoh Pak Geuchik, bak rumoh Pak Geuchik kupi geubeuet. Beudôh jak bak rumoh Teungku Imum, ya uroe raya jameun. Jak bak rumoh Teungku Imum, hideh mumat jaroe ho Teungku Imum, neupeumeuáh desya lôn Teungku Imum, kukheun keu droeneuh, droeneuh, peue ta kakheun, droeneuh awak cuo pitrah. Saboh guni neupuwoe, padahai guni tho. Pitrah warée dalam. Neupeumeuáh lôn gét, sama-sama tapeumeuáh-meuáh. Ya, jameun. Teubiet bak rumoh Teungku Imum, beudôh bak rumoh gurée, ramé-ramé jak bak rumoh gurée. Uroe nyoe ata nyan hana lé, ka meumada ngon WA. Seulama na HP, tuléh bak HP ju, kirém bak grup. Mohon maaf, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin, peuduek gamba ngon keuluwarga, peugét jaroe meunoe. Peugét jaroe mandum-mandum, mama aneuk miet, peugét meunoe aneuk miet, foto selamat, kami mengucapkan selamat hari raya. Kirém aju. Nyang habéh gura meunyoe jameun, bak beudôh jak saweue gurée, jak bak gurée, duek bak gurée, peugah haba ngon gurée, teumanyong-teumanyong masalah pitrah. Teutrok bak rumoh gurée, seubab nyan ka keujadian, Abi nyeumpat, nyoe pitrah Abi kon na ureuëng meunoe Abi, kiban. Ilôn malam baroesa jih lôn tanyong nyan bak Abu Manan. Lôn jak bak Abu Manan, keudeh malam lôn beurangkat bak Abu Manan. Poh teungoh 10 barô lôn woe. Meusti sidroe ureuëng geuboh pitrah geukheun bak aneuk nyang pat pitrah ka jak boh u meuseujid beuh. Ka lheueh geupasoe pitrah-pitrah inan lam guni ka inan na meusiploh geuh nyan. Saboh guni na ka geuikat. Geukheun bak aneuk miet ka jak boh pitrah siat. Gét ayah. Rupanya ka keuh bak preh-preh habéh traweh enteuk. Ha, meusti ateueh malam uroe raya bak lalée-lalée meutuwoe teuk, ka tuwoe boh pitrah. Pajan barô teuingat bak lhée uroe raya. Bak lhée uroe raya ban geu-eu pitrah bak sagoe inan. Hai, nyoe peue breueh hai? Itu na aneuk pitrah hai. Hana kaboh pitrah uroe nyoe. Hana. Peue jeuet hana kaboh? Tuwoe aku. Nyan kiban ceuritanya. Nyan pitrah ka hana taboh. Peue taboh uroe raya ukeue? Kaba. Kon. Maka lhée uroe raya barô teuingat paki, cok ju pitrah nyan jak boh. Ngak bék mutang teuh. Tajak ju tabagi empat breueh, empat breueh. Ha, itanyong peue jeuet teulat that pitrah tuwoe. Ata tuwoe geupeumeuáh. Nyang bék tasaja nyoe uroe raya kulhée kuboh. Nyan. Ata tuwoe cok ya bagi ju. Nyan geupeugah lé Abu Manan. Ka lheueh tayong ya Pak Abu Manan. Jak boh laju, bék tapreh keudeh uroe raya ukeue pajan na mampu, boh ju. Ya, keucuali memang hana mampu, nyoe breueh ka tuwoe ceurita. Nya, taduek ngon gurée, tanyong bak gurée. Alheueh nyan watée tawoe talakée idin, cok seudeukah, jok keu gurée. Ya, jameun. Na nyang jok 20, na nyang ka treb geubeuet geujok 50, na nyang le geujok 100, nyang hana that 5 ribée jok. Neupeumeu'ah gurée, hana, jok 5 ribée. Jadi jameun uroe jih uroe raya jameun gurée-gurée abéh uroe raya na tinggai péng meu-2 juta gaya atai umat-umat jaroe. Mak meusti teureutap pesantren rayeuk-rayeuk pun nyang geucukôp jai péng geuh bu. Ata seudeukah murit. Meuthon ka ibeuet bak tanyoe na. Ma uroe raya sigoe ijok péng 100 na yum péng jih. Tuboh tapeugoe, beuet tapeurunoe, 100 ijok péng 100, 100 sapo. Jameun, uroe nyoe kan, mikirém teungoh WA, treng, ting. I gurée hana buet balah, ting. Mamban tabalah keu paket ipajoh. Makin ramé murit, makin abéh raseuki. Jameun uroe raya meutamah raseuki, uroe nyoe uroe raya abéh raseuki. Hana meujak-jak lé, nyang abéh gura sipageue rumoh han meuteumong jak. Uroe nyoe sibok hana muphom tanyoe. Boh droeneuh boh lôn. Han meuteumong jak saweue lé. Itanyoe keudeh kirém SMS, hinoe kirém, nyan tuléh lom inan, kaki tak bisa berjalan. Tangan tak bisa bergerak, mulut terdiam. Nyan, nyan bahasa ikirém kan. Nyan bék neubalah-balah lé, neujak aju rumoh jih ka seutrok nyan. Bék neubalah lé, han jibalah lé kan. Nanti kana ureuëng ituléh-tuléh kan. Dengan mengucapkan minal aidin wal faizin di pagi hari raya ini, mulut tak bisa bergerak, tak bisa berkata-kata, tangan tak bisa bergerak, kaki pun sudah tak bisa berjalan. Nyan ka keuneuk seutrok kan. Ladôm tuléh lom, kana nyang model tuléh meunoe lom, tuléh pantôn nyan nyang hana tuwoe kan. Boh iték jruek pasoe lam piréng, peuduek ateueh sandéng jok keu raja. Aléh raja bangai teuh pajoh boh iték jruek. Teueng blah radeh kirém. Cit dudoe. Blah radeh bala blah ranoe. Ya, ladôm ureuëng inong kirém keu lakoe gob. Keu lakoe gob kirém WA beungoh uroe raya. Keu bapak pulen, keu bapak pulen, keu si pulen. Tuléh lom inan kan. Enak-enak rukok Gudang Garam. Lebih enak rukok cro. Cintai aku pemuda zaman sekarang. Yang lebih cinta Bang Ih co. Bak tuléh Bang Ih co, beungéh Bang Ih. Geubalah lé Bang Ih. Keumang mawoe, keumang cot uroe. Bungong mawoe keumang cot uroe, bungong panjoe keumang lam lungki. Até lôn seunang malam ngon uroe, tingat judoe droe si Wati meutungki. Beungoh uroe raya, ma kamoe mita paké. Jadi hinoe balah WA keudeh, hideh peuék lam grup nyan bahasa. Hana lé silaturahmi. Makai seumiké teuh lé awak jak beuet malam nyoe. Ka. Hai, aneuk miet peubuet karu that lam meuseujid. Neueu siat, bah. Buta kai meudawa. Neucok siat, neucok siat, neuikuti lam kulah nanti. Ka. Karena geutanyoe han meuteumong jak-jak lé, sampai neueu Abi tanyoe beuet. Nan deungoe haba Abi tanyoe? Hai. Haba Abi bunoe nan deungoe? Puta keupah lé Abi. Hana teupeue lé, nyang dum nan deungoe. Abi sampai tanyoe peugah kamoe keluarga besar Dayah Taubat, ya, meulakée meu'ah. Abi geulakée meu'ah bak tanyoe mandum. Abi lakée meu'ah, pakon droeneuh hana jak u dayah beungoh uroe raya. Nyan dayah lam gampông, hana teumong jak. Sampai Abi geujak keunoe geulakée meu'ah bak droeneuh keu ka ilap. Meuhi ju droeneuh hana jak u dayah bak Abi beungoh uroe raya. Maka awak nyoe ka iteupeue tanyoe ka sibok mandum, meupeugöt acara, peugöt dakwah. Ya, ngak meusapat keulayi malam nyoe. Nyang ka silaturahmi hana mumat-mat jaroe, malam nyoe peugöt dakwah geulantoe tameumeu'ah-meu'ah, geulantoe tamumat-mat jaroe malam nyoe peugöt teuh dakwah, boh nan halal biha halal, lakée meu'ah. Pakon tameulakée-lakée meu'ah? Nyan. Rupanya mi, Tanyoe nyoe dua macam meunyangkot tanyoe dalam udeb tanyoe. Nyoe seubeuna jih watée ka teulat. Ya, lôn peugah beu. Udeb tanyoe nyoe kan hablum minallah wa hablum minan nas. Nyan rab rata-rata tateupeue hubungan tanyoe ngon Allah dan hubungan tanyoe deungon manusia. Ci neu-eu tanda tanyoe na hubungan dua macam, hubungan ngon Allah, hubungan ngon manusia. Dalam ibadah tanyoe, nyan dua macam nyan. Ci neu-eu ureuëng geubaca Fatihah watée geuseumayang. Bak geubaca Fatihah nyoe hubungan ngon Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala pujoe muwoe keu Allah. Kan alhamdulillah segala pujoe muwoe keu Allah. Artinya tanyoe teungoh tapujoe Allah. Nyoe hubungan tanyoe deungon Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Nyan tanyoe teungoh tapujoe Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Droeneuh ya Allah raja di uroe kiamat. Nyan tanyoe pih teungoh tapujoe Allah, tapeugah Droeneuh raja singoh di uroe kiamat ya Allah. Walaupun na raja-raja laén uroe nyoe, tapi uroe kiamat Droeneuh raja ya Allah. Kah Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Akan Engkau ya Allah kami sembah. Na'budu takheun. Iyyaka na'budu. Na'budu bahasa ureuëng beuet jamak. Na'budu kami ya Allah. Kamoe Droeneuh ya Allah na'budu wa iyyaka nasta'in. Droeneuh ya Allah kamoe lakée tulông. Watée takheun kamoe ka roh gob. Taseumayang sidroe teuh. Keupeue takheun na'budu? Keupeue ka neukheun kamoe? Adak meudeh sidroe taseumayang. Keu meunoe takheun iyyaka a'budu. A'budu akan Engkau ya Allah aku sembah. Wa iyyaka asta'in. Akan Engkau ya Allah aku minta tolong. Tapi nasta'in takheun kamoe ya Allah. Seumayang sidroe di rumoh. Rabbana atina. Hai Tuhan kamoe takheun, atina, neubi keu kamoe. Sidroe teuh keupeue Rabbana takheun atina, na meudeh ka Rabbi atini ju takheun. Rabbi atini, hai Tuhan lôn, atini neubi keu lôn, keupeue keu gob. Teunyata udeb tanyoe meunyangkot ngon gob. Udeb tanyoe meunyangkot ngon gob. Maka ci neukalon. Allah Taala geupeulahé Nabi Adam. Lôn tanyong bak droeneuh, mak Nabi Adam soe nan? Mak Nabi Adam soe nan? Oh, pane nan meunak meumak geutan. Nabi Adam hana mak, Nabi Adam hana ayah. Adak meudeh geupeugah lé Allah tanyoe lahé lagée Nabi Adam kon jeuet. Meusti geupeulahé tanyoe lagée Nabi Adam, Tuhan, peue han jeuet, meu Nabi Adam jeuet. Geupeugah lahé tanyoe ju lagée Nabi Adam. Hana payah mak, hana payah ayah. Nyang teungoh meusadeue bak bintéh nyan pluek lé lahé aneuk miet. Teungoh tameusadeue bak u cret, eh, ka lahé lom. Nyang bak neuduek-duek nyan crat-cret ju lahé aneuk miet lam kawan. Oh, ka na lom. Ha, hana musti na mak, hana musti na ayah. Kan jeuet peugah lé Allah Taala kan? Jeuet. Tapi pakon han geupeulahé lé Allah Taala lagée nyan? Geupeugét beuna hubungan ngon manusia. Tanyoe beuna mak teuh barô lahé. Di mak geutanyoe han jeuet geupeulahé tanyoe meunyoe hana ayah seucara adat. Hana ayah kiban peulahé, gét hana lakoe geuh. Mana geulahé teungku, ipai hana lakoe, na ata konek bak lakoe gob siat. Lagée konek wifi, abéh nyan jak woe. Aneuk miet lahé teudownload. Hana yah ilahé, maka sidroe ureueng inong teupeureulee beuna aneuk, beuna lakoe geuh, sidroe ureueng agam hanjeuet geupeulahé si aneuk, beuna peurumoh, watée ka geumeukawen dua, ka na dua, barô lahé tanyoe. Nyan tanda tanyoe meuhajat keu gob. Maka na hubungan tanyoe ngon gob. Maka udeb tanyoe nyoe hubungan deungon Allah. Nyang hék hubungan ngon manusia. Nyan nyang hék. Maka tanyoe nyoe han paih ibadat geutanyoe, han geutueng geutanyoe lé Allah singoh watée tawoe bak Allah. Meunyoe meunyangkot desya geutanyoe ngon manusia. Maka geupeugah lam kitab, huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah, huköm ngon manusia hana meu'ah. Mudah huköm ngon Allah. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah, huköm ngon manusia meukriet-kriet, geupeugah lam kitab. Ngon Allah jeuet lakée meu'ah, "Ya Allah, neupeumeu'ah, neutaubat, ya Allah," geupeumeu'ah lé Allah Taala. Tapi huköm meunyangkot ngon manusia meukriet-kriet, meunyoe gohlom ipeumeu'ah lé jih, han geupeumeu'ah lé Allah. Maka dosa geutanyoe tersangkut. Ci neukalon mi, nyoe limong droe ureuëng nyoe meunyoe glah geutanyoe bak limong nyoe, insya Allah tanyoe glah ngon Allah Taala. Nyang peurtama, nyang menyangkut ngon dosa. Sidroe ureuëng inong menyangkut dosa ngon lakoe. Maka niet that-that tareumpok ureuëng inong beungoh uroe raya geulakée meuáh bak lakoe. Geubeudôh geusôk teuleukom, geuboh gincu, geuboh ceulak, geuboh beudak cukôp teubai u meuseujid geuplueng, lakoe rumoh meugroe-groe teungeut. Rata ureuëng agam laén geuteumeung plueng, jak lakée meuáh, "Abi neupeumeuáh, com jaroe teungku, teungku jih, bapak nyoe, bapak jih neupeumeuáh," neujak u rumoh, i rumoh lakoe meuteungeut geuh lom jaga geuh. Nyang beutôi ureuëng inong beungoh uroe raya, galom neuplueng keudeh bak ureuëng chik neulakoe rumoh teugom bak teuôt lakoe lé. Na mi? Pat takue. Krum bak teuôt lakoe, "Bang, neupeumeuáh dosa lôn, Bang. Seulama Ramadhan nyoe, Bang, ngat geutueng puasa lôn. Ya Allah, na kujak taraweh, Bang, 8 malam. Beugeutueng taraweh lôn lé Allah. Hék ku, Bang, kupeugöt kutagun sawo, ya. Kupeugöt teumon buka, kadang masen, Bang, kadang masam, Bang. Leubeh-leubeh lam puasa kali nyoe, 4 malam meuturot-turot hana jaga sawo, Bang. Hana kusaja, Bang, bak kumeu'en TikTok deungoe ku ban jaga kaya azan suboh. Neupeumeuáh lôn, Bang, sireutoh segala dosa." Ya. Ureuëng agam nyang gét han hina teuh. Lakée meuáh tibak peurumoh. Nyan nyang gét. Bék watée ka lakée meuáh neukheun bak peurumoh. Ha, keu teungoh-ngoh bék lé, hana kadeungoe. Bék meunan. Balah, peugah lakoe. Ho keuh. Ilôn ka kupeumeuáh kah cit hana dosa ngon lôn. Hana dosa kah ngon lôn. Ya, tapeugah hana dosa walaupun dosa ai keudeh. Pih nyan ureuëng agam gét. Balah ideh. Ikah pih lagée abah nyang ka peumeuáh lôn seulama udeb ku ngon kah, tanyoe dua teuka 30 thon tanyoe udeb dua, aneuk miet ka lapan ni mandum. Hal nyan lagée abah nyan hana bahagia ka udeb ngon lôn. Kadang uroe jih dam sangkira ka ngon lôn ka meukawen lam agam laén ka ngon lam Alphard ka. Aku teumeung ék Alphard, teuma ngon lôn ka meukawen cit labée ngon Al-Fatihah, tapi-tapi. Hana ka teumeung ék moto uroe nyan, hana ka teumeung ék tiga keunan uroe nyan moto göt nyang na lampu mirah kuneng i watée ambulan. Teuyak cok ka lé rumoh sakét idi. Engkeu nyan ka teumeung ék moto tiga laén, pane na gaba nyan na tiga uroe jih nyang ka ék moto meu nyan tiga. Ka peumeuáh aku ba. Alèh nyan takutampa kah keunan bak 17 Ramadhan nyang puta-puta keunan nyang deuke ku tiga nyan ka peumeuáh. Nyan ureuëng inong nyang gét kheun meunoe, "Bang, droeneuh na salah ngon lôn, Bang." Nyan meunan. Droeneuh pih bék ban teupeu geuh nyang ka peumeuáh, kutampa kah ureuëng nyan. Nyan neujeuet watée han keu bék galak that tampa gob. Nyan meunyoe meunan geuseuôt, nyan sunat muakkad tampa tiga teuk. Nyan huköm dudoe tamita. Maka sidroe ureuëng inong, nyang meunyoe taceurita panyang ceurita, dosa ureuëng inong ngon lakoe. Nyang keu ngon lakoe lé phon. Nyoe keu halal bihalal. Ya, nyoe makna dakwah malam nyoe, halal bihalal lakée meuáh bak lakoe. Nyang keudua, dosa meunyangkot. Meunyoe ngon lakoe ka glah. Nyang keudua ngon ureuëng chik, dosa ngon ureuëng chik. Ureuëng chik tanyoe padum droe? Padum droe ureuëng chik ni, nyang ka turi-turi baroekon padum droe ureuëng chik? Dua. Nyang meunyoe dua droeneuh gohlom update. Nyang gohlom maju droeneuh. Geuseuôt peuet, meunyoe peuet pih mantong kureueng cit. Nyoe ka 2026, peuet-peuet ureuëng chik. Nan tudong ureuëng chik nam. Nyan, ngon wab dakwah malam nyoe ka teupeue ureuëng chik nam droe rupai. Ma ék nyoe ureuëng chik nam, ci deungoe lôn peugah. Ureuëng chik tanyoe nam droe. Nyoe nyang tuwoe geutanyoe. Nyang peurtama ureuëng chik tanyoe mak ateueh nyang peulahé tanyoe seucara adat na tanyoe u donya cara adat. Walaupun cara hakikat beda cerita kan. Ada geupeugah lé Allah Taala, ada anak mak, ada puwoe keu Nabi Adam, meunoe lahé cit kan. Mak tanyoe nyang peulahé tanyoe, nyan ureuëng chik. Nyang keudua ayah teuh. Ayah geutanyoe nyang tem pike nafakah geutanyoe uroe malam hana teungeut geuhek geumita péng dan sebagainya. Ya, nyan ayah tanyoe. Ka. Ka dua ureuëng chik. Nyang keulhèe ureuëng chik tanyoe, ureuëng nyang bi aneuk keu geutanyoe. Nyang bi aneuk geuh keu geutanyoe. Soe nyang tanyoe nyang ka meukawen? Ha, nyan aneuk miet galom kawen nyan dua mantong ureuëng chik. Nyang tanyoe nyang ka meukawen nyoe. Tanyoe ureuëng nyang bi ureuëng chik aneuk keu geutanyoe. Soe? Nyang peurumoh tanyoe bi geutanyoe. Soe? Mak tuan teuh. Nyan mak tuan tanyoe ureuëng chik. Gobnyan nyang peurumoh tanyoe lagèe mak tanyoe sayang keu geutanyoe. Mak geutanyoe geusayang keu geutanyoe jameun bèk ikab ijamok, bèk ikab lé pijét. Mak tuan geusayang keu peurumoh tanyoe lagèe nyan cit geujaga nyang peurumoh tanyoe. Neukalon geujak jok bak beuet, geujak jok bak sikula, SD, SMP, SMA, sampai tamat kuliah, sampai jeuet keu peugawée, ka ikeureuja bak kantô camat, beudôh tanyoe ba jeulamé tujoh mayam tajok, geucok aneuk geuh bulat geujok keu tanyoe. Ka ikeureuja bak kantô camat, ka ikeureuja bak rumoh sakét, sinong nyan geucok geujok keu geutanyoe gara-gara taba jeulamé tujoh mayam. 10 mayam taba, aneuk geuh bulat geujok keu geutanyoe. Dumna hék mak tuan tanyoe jameun bak geupeulara nyang peurumoh geutanyoe. Kulét jih itam jameun, abéh skincare 18 boh tông geupeuputéh jih. Igoe jareueng geujak boh kawat lom bak igoe. Beudôh jak u Langsa jak boh kawat igoe, ngat rapat igoe. Abéh péng 15 juta geuboh kawat igoe. Meunyoe geucok péng 15 juta geubloe kawat pageue, abéh lapangan bola geuteumeung pageue. Tapi geucok 15 juta geupeuduek kawat bak igoe jih, ngat bèk itamong manok. Rupanya ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas mandum itamong dalam. Ôk jih barokon lagèe Indomie maté kompor keuriting. Tapi geujak jok, geujak rebonding, ôk teurebonding, gleh aneuk dudoe jak tanyoe sab tapeunikah. Meunan lheueh tameunikah taé ngon aneuk, nyan mak tuan, nyan ma ti tanyoe. Donya akhirat. Lôn tanyong bak droeneuh, jeuet meukawen ngon mak tuan? Na bateue seumayang ngon mak tuan? Han. Ngon mak tuan jeuet meukawen. Bèk na reuncana meukawen ngon mak tuan. Soe tuoh lé kadang ayah tuan ka meulinggai, mak tuan ka janda. Itanyoe kan sab ngon aneuk geuh nyan lam kawen, pluek meulinggai peurumoh tanyoe. Itanyoe duda, gobnyan janda meutinggai deungon mak tuan. Jeuet kheun bak mak tuan, "Ho neumak, droeneuh hana lakoe, lôn hana peurumoh, 2026, peutabesti keudeh dua deh." Hanjeuet meukawen lé ngon mak tuan, sampoe pajan, sampoe kiamat donya hanjeuet meukawen lé. Pakon nyan ma teuh, ha, kam tamah ureueng chik teuh. Ahli nyan soe lom, ayah tuan, nyan ayah tuan ayah teuh. Sidroe ureueng inong jeuet meukawen ngon yah tuan? Han, yah tuan ayah teuh. Nyan neugalak, nyoe meunan ureueng chik. Nyang keujeuet durhaka ngon yah tuan, ngon mak tuan, durhaka teuh cit ngon mak tuan. Hanjeuet keu ngon mak tuan nyang ka. Na ureueng ladôm aneuk geutueng mak, ya saka geuwoe mak tuan, geubang geujaoh ka, ka trok lom mak lampir nyan. Mak lampir keu mak tuan. Ha, trok lom inong keuriting, oh, ya. Nyan saka troh keunoe peugah haba dua krek, cok breueh dua rek, ya Allah. Keu mak tuan. Ladôm keu ayah tuan, teutroh ayah tuan sab, ban troh ayah tuan gego-gego, jaoh ka, ka trok lam kong, ya, rumoh kèe. Ka trok, rukok kèe, habéh, ya, nyoe payah jeuet thom rukok-rukok ju, nyan ngon ayah tuan. Maka durhaka ngon ayah tuan ngon mak tuan, durhaka. Ka, nyoe singkat lôn peugah, ka peuet droe? Mak droe teuh ngon ayah saboh, mak tuan, ngon ayah tuan, ka peuet, peuet ureueng chik. Soe lom ureueng chik? Gurèe. Nyang gurèe gobnyan na peurumoh geuh dua lom. Nam. Durhaka nyan ban nam droe na. Pat nyang leubeh bahaya? Durhaka ngon mak tuan, durhaka ngon mak droe, durhaka ngon gurèe. Soe leubeh bahaya? Leubeh bahaya durhaka ngon gurèe nyan nyang yö teuh. Maka doa gurèe nyoe, ridha gurèe cukôp hék bak tapeutimang. Meuploh thon payah tabeuet teungku, hék that-that peutimang, bèk durhaka ngon gurèe. Aci neukalon teuh hai mi eu neujak u Samalanga, padum ribèe droe ureueng beuet di Samalanga, padum ribèe droe ureueng beuet di Blang Bladeh, padum ribèe droe ureueng beuet bak Abu Kuta Krueng. Sangkira malém mandum awaknyan beuet teungku, iwoe u gampông, ipeugöt dayah. Hana pat peugöt teungku, abéh gampông dayah mandum-mandum. Nyan meusti lagèe cerita lam gampông nyoe, iwoe 45 ijak u dayah. Nyan ban 45 malém iwoe Teungku ipeugah dayah. Pat taneupeuduek dayah, meukawa u laôt payah taseumén keudéh, u laôt ipeugah dayah. Meuribèe ureueng beuet bak dayah, tapi teuiwoe dayah teutrok gampông keupeue jeuet awaknyan. Nyang khudroi, meunyoe sangkira awaknyan item malém mandum Teungku imeum meuhèk geutan. Nyang seumayang tarawèh baroesa meunyoe awaknyan beuet 45 iwoe keunoe ka hana payah neudong imeum droe Teungku imeum ka. Hana payah tinggai kheun nyang malam nyoe nyang jatah Samalanga beuh. Ho nyang woe beuet Samalanga, imeum malam nyoe. Bileue-bileue ju inan. Ilôn keuneuk piep-piep rukok keudroe ku likot. Malam teungoh nyang woe ilôn nibong. Malam lusa nyang woe bak Abu Paya Basi. Malam lusa raya nyang woe bak dayah Pulen, nyang woe bak dayah Pulan. 45 droe, man tarawèh sagai 30, man 29 malam. Maka leubeh ureueng, eh. Tapi teunyata ka na Teungku Imeum, awak woe beuet cukôp ramé u gampông. Teungku Imeum, Teungku Imeum that cit. Igai nyan subhanal malikil mabud. Awak beuet ho ka ijak. Kok ramé jak beuet. Teuh iwoe u gampông keu juri main bola rupanya rot awaknyan. I meuseujid hana ureueng azan. Imeum tarawèh nyang keudua malam, malam-malam phon item dong, lheueh nyan awaknyan gadoh. Tiak seutôt awak beuet ho awaknyan, rupanya malam awaknyan keudeh u Peureulak ijak, bak kafe, bak lapangan keudeh, bak pasar malam keudeh meusapat. Teuh tanyong bak awaknyan keupeue keunoe, alah keu haba nyan. Barokon cit kaba dayah. Watèe lheueh sigoe nyan keuseumpatan padahai kon. Ndak meudeh teuiwoe meumanfaat lagèe ceurita Abi bunoe. Teuiwoe manfaat ju keu ureueng gampông. Rupanya teuh tapareksa pakon meunan. Nyang peurtama durhaka ngon ureueng syik, nyang keudua durhaka ngon gurèe. Iwoe hana manfaat ileumèe. Nyan kan. Maka nyoe durhaka nam droe ureueng. Ka? Durhaka ngon gurèe. Ahli nyan mi eu, nyang peurtama bunoe tanyoe, ureueng inong desya meunyangkot ngon lakoe. Ahli nyan aneuk meunyangkot ngon ureueng syik. Desya ngon ureueng syik. Kôb jai desya-desya tanyoe ngon ureueng syik. Maka meunyoe taceurita panyang ceurita sampai Nabi Musa bak saboh uroe geutanyong bak Allah, "Ya Allah," Geujaweueb lé Allah meunyoe basa tanyoe, "Nyoe Musa, peue ta Musa?" "Ya Allah, nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga, ya Allah, nyang jeuet keu tangan kanan lôn," basa, "Soe, ya Allah, nyang duek di sampéng lôn lam syeuruga?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na tatusoe Musa?" "Hana, ya Allah, maka lôn tanyong bak droeneuh." "Soe, ya Allah, nyang jeuet keu peundampéng lôn lam syeuruga?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyang jeuet keu peundampéng gata Musa lam syeuruga, aneuk miet muda meukat sie," kheun Allah. Aneuk miet muda meukat sie, teukeujot Nabi Musa, dak meugeujaweueb, "Abi pimpinan dayah." Hana that teukeujot Nabi Musa. "Soe, ya Allah, di sampéng lôn lam syeuruga?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Awak maté syahid, awak prang syahid." Hana teukeujot Nabi Musa. Teungku dakwah biasa-biasa, ya kan? Tapi bak geujaweueb lé Allah, aneuk miet muda meukat sie. Teukeujot Nabi Musa, hantom geudeungoe. Peue pasai aneuk muda meukat sie jeuet keu ngon Nabi Musa, aneuk ka hana teujalok. Geutanyong lé Nabi Musa, "Mata udeb, ya Allah, aneuk muda nyan?" "Mantong." "Pat aneuk muda nyan?" "Hai bak pajak sie Peureulak inan nyoe basa tanyoe." Nah, beudôh Nabi Musa geujak keudeh u Peureulak. Geutamong lam pajak sie geukalon, toh aneuk muda nyang meukat sie, geupareksa lam pajak nyan, nyang keu aneuk muda nyan bak sagoe deh, toh. Sidroe meukat sie. Geudong Nabi Musa geupeurati dari jaoh geukalon, peue ta keuleubehan aneuk muda nyan jeuet keu ngon lôn lam syeuruga, peue ta lé? Peue na meuratéb-meuratéb keudroe? Hana aneuk muda nyan. Haba lagèe gob laén, lagèe aneuk muda laén nyoe basa tanyoe. Yuk, yuk, abah keudroe, fu, fu, fu. Lagu-meulagu keudroe aneuk muda nyan, keunoe ju, keunoe ju, manok na, iték na, kaméng na, tapi nyoe tinggai beuôt teuk. Meunan-meunan lah. Teuingat Nabi Musa, nyan model jeuet keu ngon droe ku lam syeuruga. Tapi peunasaran kareuna bak Allah bunoe geutanyong. Geupreh Nabi Musa ka jula. Ibeudôh aneuk muda nyan icok sikin gusab, ikoh sie meunyoe basa tanyoe nyang keu duek sie ibi lé geusyik baroesa mak meugang nyan. Saboh cak meunan, sam ku na meulhèe ôn na icok sie pluek itiek lam raga. Laén ka abéh meukat mandum ibeudôh aneuk muda nyan icok raga, icok sie-sie lam raga nyan, icok raga-raga itijik iwoe. Beudôh iwoe. Peunasaran Nabi Musa, geuseutôt Nabi Musa likot. Geuseutôt aneuk muda nyan hôi woe. Rupanya u Busa, gampông Busa barôh nyan. Ya, ibeudôh sab, rumoh keudeh lam lungkiek blang jih bak binéh blang. Meusti meunan. Woe, ju seutôt Nabi Musa. Rumoh cukôp brôk. Rumoh dak lagée rumoh jameun, kana bintéh bak meuria jameun. Mai Arab pane bak meuria. Kan peuleupeuek kurma meunan. Ibeudôh aneuk muda nyan pluek itamong lam rumoh. Watée itamong aneuk muda nyan lam rumoh, krum itarek pintoe. Beudôh Nabi Musa meugeulum teuk rot luwa. Geulum aneuk muda nyan. Ya. Na neutukon pakon Nabi Musa geulum rot luwa? Ci jaweueb sigoe. Soe jeuet jaweueb? Nyoe jeuet neujaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggong pemenang 2 juta. Soe jeuet jaweueb? Soe jeuet jaweueb pakon Nabi Musa geulum rot luwa, geulum aneuk muda nyan rot luwa? Nan tukon? Padahai bèk ôk jawaban. Geulum rot luwa lé Nabi Musa karena Nabi Musa i luwa. Meunyoe Nabi Musa i dalam, kiban cara geulum rot luwa? Ya kan? Geulum teuk rot luwa, geulum, putai peulaku lé aneuk muda nyan. Rupanya aneuk muda nyan icok sie nyan, ipuwoe nyan, irah ngon gleh, ipeusaneut, icang-cang lipéh-lipéh, ibeudôh ireuboh sie, itagun sie aneuk muda nyan. Geukalon lé Nabi Musa, babah biasa mantong, nyoe basa tanyoe lagu-lagu keudroe. Lheueh jisai itagun sie nyan su-uem, ipeuduek lam mangkong. Lheueh nyan icok keu keureutah ipot, ipot, nyoe basa tanyoe ipeuleupie. Iculok lé jaroe lam kuah, icilét lé, ka peusam, nyoe basa tanyoe hana leupie that, ipeupeusam. Ka peusam-peusam, ibeudôh itulak kama, krum itulak pintoe kama. Meunan itulak pintoe kama, blak itilak keuleumbu, nyoe basa tanyoe jameun. Geukalon lé Nabi Musa, ipangke mak. Kop tuha mak ka teuék lam keuleumbu nyan. Ipangke teuh mak, ipeuteubiet mak keunoe bak ruangan tamu, nyoe basa tanyoe. Teukeujot Nabi Musa, geupike moto meu tulak lam keuleumbu. Nyan dub tuha mak. Ipeuduek mak aneuk muda nyan, icok ija teungku, iculok lam ie, ilap mak. Ipeugleh mak, ilap, ilap mak ngon ija nyan. Icok makanan nyan isuleueng. Isuleueng keu mak, sie bunoe ipeurasa, ijok lé, ipriek sie nyan, ijok keu mak, geupajoh lé mak. Teuingat Nabi Musa, "Oh, nyan wab nyan reuh, nyan wab nyan jih keu ngon lôn lam syuru." Geupike Nabi Musa nyan kon. Kon. Jadi berbakti geutanyoe keu ureueng chik, kon nyan keuleubehan jih. Kon hebat tanyoe rot segi berbakti. Puta. Rupanya mak jih teungku abéh lheueh pajoh bu, ibi irahop lé aneuk, isampoh lé aneuk, geubot jaroe mak jih geumeudoa. Puta geukheun lé mak jih, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Ya. "Allahumma ij'al ibni," ya Allah, neupeugét aneuk lôn nyoe, jalisa Musa, ureueng nyang duek ngon Nabi Musa fil jannah, lam syuru, ureueng nyang duek di sampéng Nabi Musa lam syeuruga. Rupanya watée geumeudoa mak jih, malaikat meuribai langét geuseuôt, "Amin." Nyan keuh bahwa doa ureueng chik mustajabah. Nyan nyang hayeue rupanya kon ibadat tanyoe hebat, doa ridha ureueng chik. Bak doa ureueng chik, nyang keujeuet tameudoa keu aneuk beugöt. Nyang keujeuet keu aneuk beuseuring that neukheun meutuwah mi, batat that-that meutuwah cit. Kok brat batat nangku, kok brat meutuwah nangku. That brat meutuwah ka, meutuwah that-that ka. Hai teungku, hai kupike lé, teungku, hai neupike lé watée brat batat neukheun geuthat meutuwah ka, ka lagée Abu Kuta Krueng ka. Nyan keuh geutôi malaikat, "Amin." Kadang ukeue ka lagée Abu Kuta Krueng keuramat. Itanyoe kan, eunteuk beungéh, iteubiet su laén nyang inan salah. Eulah hai kureueng aja kah aneuk paléh keuh hai bui paléh keuh. Bak takheun hai bui paléh keuh. Geutôi lé malaikat, "Amin." Hana jeuet keu bui, akai bui pulang keu jih mandum. Doa mai. Sira idong ya trét ju ieu teuma ibli ya trét. Geukheun lé ma ka eu lam keunoe. Aneuk bui paléh. Itho lé jih ma bui. Bak ikheun ma bui meubeungéh teuk ma. Kureueng aja aneuk paléh keuh geutarek kayèe geucok parang wu geupeulet ié cok bak amplop. Bak amplop biré ai deh watèe iduek keudroe. Ma bui, ma bui. Di ma keuneuk ék hanjeuet. Geugeulawa han trok. Parang bak jaroe, ka treun aneuk bui, ma bui, ma bui. Aneuk bui paléh keuh ka treun keunoe, kukoh takue keuh. Geuyue treun, geuneuk koh takue, ék treun. Maka ilham mai. Ka treun keunoe, ngak kukoh takue, ngak maté keuh. Soe nyang ka ilham? Meunyoe na bak amplam tumbôh u langét, u langét ié. Pane jak dong inan lom. Meugeumpet-pet Fatimah, aneuk kurang aja, aneuk tang eun paléh keu keudeh bicak i geulanteuk geuwoyah. Geuwoyah geutanyong bak ma, peue ta lé kabuet dah. Geusô lé ma, "Neueu lah aneuk neuh, aneuk kurang aja." Peue ta lé. "Neueu lah aneuk, aneuk paléh keuh, ikheun keu lôn ma bui." Geusô lé yah, "Peue ta ikheun, peue ta ikheun keu gata, ikheun ma bui. Man gata peue ta ikheun keu jih, ukheun keu jih aneuk bui." Geusô lé yah, "Ka buka seungab, lôn yah bui." Nyang ka paih lom yah. Geudeungoe lé ureuëng sampoe rumoh, hana ureuëng rumoh nyan bui meusaboh kawan. Tamah lé ureuëng laén, geuchik meurama kali nyoe, kaka keu bui pulang. Engkam tamah-tamah masalah. Doa na gét. Maka keu aneuk meutuwah gét. Beuseuring keu meutuwah, meutuwah that ka, meutuwah that ka. Geukok brat meutuwah, kok brat batai, ku that na, meutuwah that ka, sapeue hana geudeungoe lé ka, ka lagée Abu Paya Pati. Geusô lé malaikat, amin, that ka lagée Abu Paya Pati. Ah, buka. Oke deh, padum boh ka cerita yo. Desya peurumoh ngon lakoe, desya murit ngon gurée, desya aneuk ngon ureuëng chik. Nya beuglah masalah. Ka? Desya aneuk ngon ureuëng chik. Alèh nyan tolom desya tetangga ngon tetangga. Keujeuet lam seumayang neueu teungku-teungku gét akai wali jiran ina, ya Allah, neupeuampon desya jiran kamoe, ya Allah, tetangga kamoe. Ya, na meuhubungan deh. Beugét nyoe, sidroe ureuëng ijak bak Nabi, tanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn gét peue hana, ya Rasulullah?" Geujaweueb Nabi, "Gét ngon hana gét kah?" Ci tanyong bak ureuëng sampoe rumoh. 40 boh rumoh nyang wie timu barat, ci tanyong, "Gét gata?" Nya, ci jak tanyong, ci akai-akai tanyong uroe nyoe, ci jak tanyong bak ureuëng sampoe rumoh. Neujak neutanyong bak ureuëng sampoe rumoh kiban, "Lôn na gét akai?" Geutôi ureuëng sampoe rumoh, "Peue gét akai?" Baroesa tem lam ulée kaméng kée ka culok. Iplueng kaméng peunoh gampông, tum lé ipok nyoe, tem lam ulée. Meurumpok manok gob, manok gob taikat, peue-peue nyang na ipuwoe lé manok gob. Meurumpok leumo gob, na tatak leumo gob, padum goe kah. Tanyong teuk na gét lôn, na lét ma neujak lé thon. Peue gét? Ha, meunan. I sampéng rumoh geuchik, keu geuchik beungéh teuh sigoe hana geubi bantuan lé geuchik. Padahai na ureuëng nyang leubeh peunteng laén. Ha, ban hana mupép-pép keu geuchik dan sebagainya. I sampéng rumoh Teungku Imum, kheun keu Teungku Imum. Iban cara gét tanyoe. Nyan keuh maka beugét tanyoe ngon tetangga, meunyoe gét ngon tetangga. Ureuëng Islam ngon ureuëng Islam. Asai ka glah nyan, hana meunyangkot lagée haba bunoe, tapeulara leumo, hana meunyangkot tagob. Iji tanyoe dosa hana teurasa teungku. Aneuk miet muda-muda nyang ibloe Honda. Honda péng-péng droe, tageubloe lé yah, idumpu ta droe. Tapi watée ék Honda dosa. Dosa. Nan tukang jeuet keu dosa, nyang hana teujalok. Honda ikoh keuneuk phot. Honda ikoh keuneuk phot, eunteuk lewat jih teukeujot gob-gob. Ikeue keudè teungku. Ikeue keudè. Teukeujot ureuëng-ureuëng keudè, na nyang teungoh keuneuk jép kupi, meupeuek kupi-kupi bak jaroe, geuma geupui seumeuplah i sampéng-sampéng nyoe. Nyan ék Honda nyan dosa. Leubeh-leubeh ikeue meuseujid gob teungoh seumayang, tagah Honda, geuneuk phot tan ka takoh. Teungku Imum, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wala, walam yulad, walam," ka peubuet ka bak kulhu Teungku Imum. Bak teukeujot ngon Honda jibalap. Dosa, nyan ék dosa. Ék Honda nyan dosa. Nyan akan teujalok di dosa kan? Ha, ureuëng Islam nyoe al-muslim man salamal muslim min lisani wa yadaih. Ureuëng Islam, ureuëng nyang peuseulamat ureuëng Islam laén bak babah ngon bak jaroe geuh. Jadi babah tanyoe, buet tanyoe bék mengganggu orang laén, beuseulamat gob. Bék teukeujot gob. Di Arab teungku, lôn tuan bunoe na kheun Teungku Muhammad geutuléh nan haji kan. Geupeugah mudah-mudahan beuleupah haji. Thang alhamdulillah kadang meuleupah tiga tu. Tiga kali leupah awai. Lôn tuan lôn jak u Tanoh Suci uroe jih teungku, bak saboh uroe lôn woe dari Masjidil Haram ngon mi aneuk miet, ngon mi aneuk miet. Sab, hai, lôn mat-mat jaroe jih kan. Pajan di tabeumesra nyang keu ideh teungku. Inoe pat tajak mat macai keu lé ureuëng. Ideh boh kheun mat. Teungoh lôn woe Masjidil Haram ngon mi aneuk miet lewat awak Arab teungku, i sampéng mi aneuk miet lôn. Nyan sab lewat gaya. HP bak jaroe awak Arab nyan. Geutak raya su ipeugah haba. Alah kiban cara ipeugah, teukeujot mian min. Teukeujot. Astagfirullahalazim. Geu ateueh jih. Ibot jaroe ilakée meu'ah, ilakée meu'ah. Ijih teungoh ipeugah haba. Ipeugah meunoe meunyoe basa tanyoe sorry, sorry ilakée meu'ah. Dudoe ka ijak keudeh teungku ka habéh haba. Ipeulon HP, igisa lom. Igisa lom, jak lakée meu'ah lom. Ilakée meu'ah lom, biet-biet lakée meu'ah. Lôn peugah ilôn ka, ka, ka. Afwan, afwan, afwan. Sama-sama, sama-sama. Barô ijak keudeh. Nyan keuh barô lôn teupeue awak Arab, teukeujot geutanyoe mantong dua goe lakée meu'ah. Awak Arab, dua goe teukeujot, dua goe. Tiga teukeujot, teungku dua goe lakée meu'ah. Itanyoe 18 goe ka tadhot gob meusigoe lakée meu'ah. Tadhot ilom kon teukeujot. Nya meunan rupanya, nya hinan beda rupa. Nyang keu nyan saling maaf memaafkan. Jadi makna malam nyoe dakwah halal bihalal, mudah-mudahan geutanyoe beu saling maaf memaafkan. Nya, dosa-dosa saling tameu'ah nyoe keu mumat jaroe. Peumeu'ah. Nya, bèk na peugah lom nyoe neupeumeu'ah lôn, dosa-dosa neupeumeu'ah, utang bak droeneuh nyang 50 juta nyan neupeumeu'ah, siuj ka lé ku. Bayeue dah tagob. Bèk lakée meu'ah na bayeue lé utang gob. Meunyoe peumeu'ah jeuet kan. Pe ju lé awak Turki, teupeu lé nyang peuteun tagai bèk teubiet keunteuet. Bukai lé, bèk taceurita keudeh pun taceurita, bèk dak taceurita, tapi kadang hana yakin ni droeneuh pih taneuk. Maka nabi nyang taperingati malam nyoe, soe nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, nabi sendiri, nabi, indatu nabi. Hai nyoe dipeugah nyoe, soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dumna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watée Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutron u donya lé Allah. Watée trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalem droe-Mu ya Allah, wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam. Allahumma ghafirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubesaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watée nyan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi Muhammad gohlom lôn peugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu. Fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue, ya Allah, na Muhammad. Bak tiang aras ka meutuléh, lheueh nan droeneuh, nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia, ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Nyan dub Nabi Adam geusangkot droe geuh bak Nabi Muhammad nyang gohlom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, yang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watée rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban 12," geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Nya, hai, ma jaroe, ibu jari. Watée geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam geukalon nur Muhammad. Watée geukalon nur Muhammad nyan, geukeucup nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup dikala namaku disebutkan waktu azan," watée azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampôh bak mata, niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang nan deungoe? Ka abéh deungoe mandum? Ka jiawok. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, meuteupeu dan peubuet. Nyan keulebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam, bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geucukôp ramé ka. "Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam." Rupanya lahé lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukup tari Abdullah nyoe. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geuseuôt lé ureueng cureh, "Lakoe lôn pih lagèe nyan, Teungku. Ma pakon peungeuh lakoe droeneuh, geupakèk sentée ulèe malam geujak lhôk peulandok." Meunyoe nyan jak peugah hai tam dawa, abéh pulsa nam peucap. Abdullah hana payah pakèk sentée ulèe, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gèt, sopan santun, sangat gèt Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureueng lahé, sajan ureueng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureueng mabök han mabök. Itanyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu i Medan, mabök ureueng i Aceh. Gob pula ganja, meuka tupat pih di Kuta Cane, mabök ureueng di Cureh. Maka itanyoe kon aneh ureueng meuracôn ineuheun tanyoe mabök i darat nam peucap. Abdullah teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureueng mabök i Tuhan, tapi han mabök. Sajan ureueng meujudi, hana roh meujudi. Itanyoe meuseujid rot uneuen dayah rot wie, lam lungkiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh barosa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung bak koran, 2 ton iteumeung. Utan ini iba 2 ton. Lagèe bantuan pemerintah hai pula ganja. Pula ganja lagèe semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyang meunyoe dudup nan pula ganja, han teupeue lé bin ku ka dudup 2 ton, 2 ton pula ganja. Ku tajai-jai iteumeung ganja. Pernah iteumeung 30 hektar watèe nyan di daerah Seulimum, kana iteumeung uroe jih. Peue 10 peue 12 hektar. Meunyoe dub nan ureueng pula ganja i Aceh, meunyoe sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeue lé bin ku ta mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang tatakot ukeue kan, tatakot. Hai, tatakot, iyo, teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja Teungku ka keu gubernur tukang bri lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureueng piep-piep ganja dum, teuntèe ureueng-ureueng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusawa peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura nyang yo teulom, watèe tajak seumayang tarawèh. Teungku imum geubeudôh, geukheun teungku imum sigohlom taseumayang tarawèh. Tarawèh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am teupeu. Lheueh piep bakong dua bak teupeu seumayang tarawèh, nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan cit plai that ulèe ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudéh u barat, u timu mandum keu. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureueng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan Teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gèt Teungku, peungaroh nyang peurtama ureueng syik gèt. Ya, jadi peungaroh dalam kehidupan nyoe nyang peurtama ureueng syik gèt. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh glé, bak ma ngon yah tukang peuyahudi ngon Nasrani. Peungaroh that ureueng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureueng ramé-ramé, geuh nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gèt that geujaga droe geuh, meureumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih teumon nyan Teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, han tidak pernah membuka aurat, nyan meureumpok peurumoh. Pakon? Karena Abdullah gèt nyan meureumpok peurumoh. Nyang keujeuet umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagée nyan, Teungku. Menurut profesi tanyoe agam geukirém jodoh Tuhan. Meunyoe tanyoe gasien, Teungku, payah that untuk tareumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Han, kan seimbang dalam hidup. Ureuëng kaya pasti meukawen ngon ureuëng kaya, Teungku. Aneuëk menteri, Teungku, nyan hai peukawen ngon aneuëk tukang becak. Aneuëk menteri meukawen ngon aneuëk menteri, atau paleng kurang aneuëk menteri ngon aneuëk presiden meukawen. Meunyoe aneuëk bupati, Teungku, paleng-paleng aneuëk sekda meukawen. Aneuëk camat, Teungku, nyang aneuëk camat, sabe-sabe camat, meunyoe aneuëk keuchik kalon teuntée geutem meukawen. Di keuchik ngon aneuëk sekda meukawen. Meunurot nyan, ci neu lôn peugah lé meunoe. Ai, umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Ka nyan? Nyan peugawée ka ngon peugawée. Meunyoe guru, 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 meusti peurumoh guru TK. Nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyang bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat, atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét ni. Seuprofesi buet Tuhan. Ureuëng meukat méuh, Teungku, meukawen sabe-sabe ureuëng meukat méuh. Ureuëng meukat ija sabe-sabe meukat ija, nyan seuprofesi meukawen. Meunyoe meukat gulée, sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, nyan lé ngon soe meukawen. Hai meunan meunurot nyan. Aci neu, peutani ngon peutani meukawen. Nyang meunyoe ureuëng tulak moto meu, Teungku, peurumoh geuh tukang seumulak bagoe. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureuëng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geuh tukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat keurepet. Ci neujak bak ureuëng meukat keurepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh neukeureuja meutam geudampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô ni. Meunyoe peulakoe geuh nyan bak kantô, hana mungken nyan meukat keurepet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureuëng na beuet, nyan sabe-sabe na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na ibalek-balek, artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha, nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabe-sabe artis. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, hai tajak lé meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue woe lom. Nyan. Hai lôn ka lheueh jak dakwah trok u Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak kok. Pih lagot tanyoe keudeh, ya Allah keudeh, nunggu keudeh, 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 ucureh, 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 ucureh. Nyang keunong. Meunyoe cureh nyang lagot, jangan doh jak lé berarti. Bukai lé. Nyang na dipeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Meunyoe lakoe ka saleh, peurumoh salihah, teuntée lahé aneuëk salihah dan salihin ju dudoe. Lahé keudroe. Meunoe ci neueu nyan. Manok, Teungku, manok, na meukawen ngon iték? Hana, Teungku, manok teutap ngon manok. Na tom neueu droeneuh, bui meukawen ngon mie na? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan, teutap sabe keudroe-droe, sabe-sabe bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mie, Teungku, han. Meungon kaméng han, teutap sabe-sabe bui. Maka meunan laju, Teungku, meunyoe manok ngon manok, teuntée lahé aneuëk manok. Nyan ka hana payah teumiké. Meunyoe ma jih iték, yah iték, lahé ju aneuëk iték. Ma meunyoe ma jih bui, yah bui, lahé ju aneuëk bui. Meunyoe ma jih saleh, yah saleh, aneuëk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Aneuëk peunyanyi neukalon, aneuëk peunyanyi, aneuëk nyang bak TV nyan, aneuëk Pasha Ungu keunan. Pasha Ungu na depan gampông. Alah lewat guru goan. Pasha Ungu. Manyak ka jih meulagu. Pakon jih meulagu, yah tukang meulagu. Aneuk uya kuya manyak ka jimeu'en sulap. Ayah ipeumain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah hana seumayang, ma hana seumayang, nyan hana payah tayue aneuk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureueng bak jak beuet, ayah tan geujak bak beuet. Ayah, na model ureueng tuha ku tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamé meulasah, lurôh. Nyoe. Seubab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém, Teungku, cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Na turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti sirindét, kana sirindét, meukat-meukat, ijo, kuneng, lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that, Teungku, ijih teutap ikab, Teungku, ikab puréh nyan. Ikab ceuntra, Teungku, jicungké-cungké balek, geurudang, geurudung, geurudang. Nyan padahai fasilitas leungkap, jih peureulée teubiet, Teungku, han ék duek nyan. Nyan ka lheueh. Meunyoe kon bak teumpat droe han item, Teungku. Tapi tuan tacok keubeue saboh, Teungku, taba bak binéh kubang. Tacok taeu kubang, kok meuleuhop, Teungku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrob keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui, Teungku, hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat jih. Tapi nyang payah that, Teungku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid, Teungku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan han ilôb. Han ilôb bui lam meuseujid. Nyan ureueng-ureueng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba jih meuseujid? Nyang keujeuet ureueng han tem jak meuseujid, bèk neujak ba, Teungku, kon teumpat keunan, keunan lam uteuen cit. Ureueng han tem jak u meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teumantong cit kon teumpat jih nyan. Meumeulasah tatulak rumoh geuh nyan, meunyoe geujeuet geulheueh rumoh-rumoh geujak u laén. Keu alasan macam dum geuh nyan, ka raya that su miet, ka hana beutôi teungku nyoe, si nyan hana beutôi dong imum, nyan keu alasan geuh nyan. Padahai cit han geutem jak. Maka sulet that tanyoe nyoe. Tatanyong bak sidroe ureueng tuha, "Pakon hana jak droeneuh bak beuet u meulasah, nam beuet malam Jumat?" "Alah, Teungku meutuwah, ilôn tuan nyan, ha, ék theun sijuek, Teungku, asai ka malam ka sijuek, ék leubo geuh." Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, Teungku, meukat minyeuk, ban beungoh geujak cok minyeuk, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geusijuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulèe beungoh, beungoh ban beungoh jak hana geusijuek. Di guru-guru ban beungoh, kungok manoe, ujeuen malam manoe beungoh, meucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak meungajar, hana geusijuek, pakon meuseujid hai geujak. Tatanyong sidroe teuk, "Pakon hana jak droeneuh jak meurunoe?" "Ilôn tuan Teungku mata hana paih." "Droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet? Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet?" "Yue deungoe, deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak aju keudeh." Alasan nyan hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureueng buta, ya ureueng buta. Cit na ureueng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah peunaboh nyan, geujak. Uroe cukôp tadi ibahu lé aneuk geuh rumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang. Geuba padé lom. Padé geugulam, buta mata, padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, i sampéng meulasah, hanjeuet jak alah hai buta limpap. Nyoe nyang buta lagèe nyan lôn keumeung peugah. Kon beungèh lôn keu ureueng buta, lôn keu buta nyan memang ka neubi lé Allah lagèe nyan. Kon beungèh teuh. Mungken dak geutanyoe mandum kan teurimong teurasa ata nyan. Tapi bak hamba ibadat, meulasah nyang geujak. Hana soe ba keu teungku bak mita seudeukah geu-eu keudroe geujak, geuraba ngon tungkat. BL moto gob geuturi. Nyang ku, na pernah sidroe ureueng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, ma BK keu teungku 401, BK, BK geuturi, geupap ku geu. Geukheun lom, solar teungku. Oh, ma trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh teupeue. Ha. Ma pakon meuseujid han geutem jak, makon sulet. Sulet. Tatanyong sidroe teuk pakon hana jak meuseujid. Lôn tuan teungku gaki teungku. Asai ka lôn peucikok hanjeuet peudeupat. Teujak u meuseujid inan peudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe hanjeuet nyan. Meunyoe bak jak tulak moto meu-u lang blang siuroe geuwèk-wèk geulet-let moto meu-u. Empeue ka keubakaran? Oh, memang meunan, karena ipasoe lam kamera. Buka. Adak lagu dangdut sigoe-goe keunan cit teubiet asap. Cit deungoe. Keujeuet dakwah malam nyoe lôn bi pasoe lam kaset gawat dakwah. Macam keujadian. Ujeuen pih na, asap pih na, sateuk lhèe peue lom. Ka gadôh jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak thot bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureueng ibadat, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk nyang gèt. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Ha, aneuk meunyoe nyang tem. Na tom neu-eu droeneuh meunoe, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeuet. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya teungku. Rumoh bantuan konflik barosa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek teumpat éh ngon lemari, nyang jeuet buka pintoe payah tamong rot jeundela. Tapi meunyoe geutanyoe até teuh lapang, teungku adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue geuman tanyoe taduek rumoh ubé raya meunyoe até seumpet? Adak ureueng inong cit dayong bak ureueng inong. Nyoe kan lagèe lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabe meupake rumoh nyang geukheun hana kupeue keu rumoh raya nyan, mangat kuduek bak jambo khôb. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakon rumoh Nabi ka hana raya teungku, tapi geuteubiet su lam rumoh Nabi. "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagèe lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka ku." Keujeuet le ureueng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè nyang nonton TV ni. Tapeugöt kupi rumoh meutremoh-tremoh kupi, tapi kupi bak keudè cit ka meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek i rumoh, pakon teuh geu-eu peurumoh geusakét até, geuneuk cre canggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geu, udép lagèe lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubeuet, tapi lagèe lam syurga lam rumoh. Walaupun hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp sering deuk. Sineuk aneuk kurma, na nyang watèe geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunyoe meunan lôn, lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat, kon jeuet teuka jula teungku taniet. Puasa sunat. Pi syarat bèk pajoh makanan lé yoh beungoh. Bèk lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh tanyoe, cok uroe woe kiban, "Na makanan?" "Hana." "Lôn, lôn puasa." Jeuet mubuet ju bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu rumoh tanyoe wu karu hana pre-pre di lakoe teumeunak siuroe lhèe goe nyan keu peurumoh ka lagèe jeuet ubat batuk peurumoh. Ci neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubeuet até lapang teungku cukôp seunang. Watèe mugreb, na saboh rumoh teungku rumoh ubeuet. Aneuk geuh ubeuet saboh teungku i rumoh. Iazan di meulasah. Bunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintèe droeneuh lagèe nyang kiban. Nyang ureueng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droeneuh iazan lagèe nyang kiban, han teunang até. Hayya 'alas shalah. Ikah nyang dara-dara cit keubayang meusti cewek ikah meuazan jua. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagèe hantu. Meunyoe iazan meulimong dan teubayang. Watèe iazan meunan ku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. Hai ho teuh. Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. Nyang pat ku bak mon. Peue tapeugöt? Teungoh kuteuk seumayang. Bagah-bagah beuh tajamaah. Gèt, gèt, alhamdulillah, neupreh nyan bèk siat teuk teungoh kuraki. Galak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong teungku ka siap ngon bajèe tuluk beulanga ija krong tuluk kanot. Hai biasa beulangong ngon kanot toto. Peurumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubeuet, "Nyak, bék karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek-duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peuleuen TV aneuk siat, taseumayang, tapujoe Tuhan nyak." Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh Rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubeuet teungku idong i sampéng yah. "Allahu Akbar." Abéh Fatihah. Abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, "Allahu Akbar." Di aneuk miet rukuk, "Allahu Akbar." Ieu yah. "Sami Allahu liman hamidah." Aneuk miet sujud. Lheueh sujud bak tika, mi eu that yah ngon ma. Di ayah ikam pikiran nyoe, meunyoe hana ibeudôh, ku sujud. Na rumoh lagèe nyan? Na? Na? Soe po rumoh? Nyang seuôt na, muka hana malèe. Moh meunyoe hana seumayang pane na. Ya ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le, cit le tan seumayang pane na. Nyang lôn peureulèe peugah, soe aneuk nyan, soe peurunoe jih, inoe, irukuk, isujud, soe peurunoe nyan. Ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureueng syik tu. Manyak ka irukuk sujud, mati tiep uroe nyan ipeubuet. Apalagi lheueh seumayang tu, geubeudôh ma khum bak teuôt lakoe. Lheueh meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat ku. Neupeuamphon dosa lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe tameurumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki teungku. Hai na ureueng nyang 50 thon geumeukawen meusaboh hana aneuk miet. Kan? Kok cukup le kan? Cukup le uroe nyoe keujadian, teungku, kok treb geumeukawen hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugöt tabong uroe nyoe. Itabong, itu nyoe tabong meunan, tabong gas rumoh. 1 miliar payah ibloe baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureueng inong geucom bak teuôt lakoe geukheun, "Ho neuh bang, 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tuoh lom keuseunang, hana lôn tuoh lom lôn peubahgia droeneuh, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tuoh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang seulera droeneuh pakriban. Droeneuh hana tuoh seulera neuh teugaga sapeue." Tapeugah masen, tapeugah bèk masen, beutabeu, tapeugah tabeu, tapeugah kureueng that sira. Maka dub nan treb ka lôn ngon droe hana lôn tuoh peubahgia droeneuh, ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah dosa lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulèe lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," kheun Nabi. Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keuleubehan ureueng inong teungku jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang heuet droe. Beda tanyoe agam. Tanyoe agam hanjeuet piléh teungku, teuh nyang geupeutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe teungku. Daerah nyoe syeuruga padum boh roh. Nuraka tujoh, syeuruga lapan, kan ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hanjeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan. Kah nyoe, nyan inan juduek." Hanjeuet dawa-dawa. Tapi ureueng inong jeuet teungku. Pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat nyang ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam, saleh ureueng agam dua boh teumpat, dua boh taat nyang ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureueng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh. Ureueng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureueng inong salehah. Maka lhèe boh tingkat nyang keujeuet hebat ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak Yanah na Teungku buka, meutuléh nan, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Ureueng inong saleh lagèe tamita aak putéh dua sayeuep. Nyan aak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan aak putéh dua sayeuep, aak itam hana lé Aceh. Aak nyan keu itam ku, itam lheueh aak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam Teungku lam uteuen lewat, lewat, tilung ék keudeh u Tangse, kadang-kadang yue rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam. Nyan keu seuring that nyan bak lam gunong-gunong nyan. Tapi hantom lôn eu aak an saboh lé. Hi taturi aak, imusu jih aak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia Teungku. Apa cut Teungku Faisal Hadi jih keu panitia jih. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan, jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah di Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan cukup jai aak. Ateueh bak kayèe nyang aak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe Abu Idi Cut, nyan nyoe aak nyoe bah. Lôn kalon dua taipo, aak, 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 nyan keuh barô teumeung aak lom. Berarti teuingat lôn, aak nyang na i Aceh hana lé, ka habéh uroh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum aak itam payah tateumeung, apalagi aak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salihah nyan payah meureumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulèe keu inong saleh sidroe Teungku payah tareumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keu payah that meureumpok inong salihah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Donya nyoe hiasan, sigét-gét hiasan nyang keu inong nyang salihah, nyang keu payah that tareumpok hiasan nyan. Payah jih Teungku. Lagèe ureueng mita batèe lawét nyoe, nyang ureueng uroe nyoe kan, oh, nyang ta-eu binéh jalan ka meutamon-tamon gadoh asa batèe nyoe giok-giok, nyoe mudah rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom nyoe asai le péng lam kantong han susah. Nyoe le péng pane susah. Ah, geusok batèe incin ubé-ubé raya, nyoe teugeulawa asai maté asai. Nyoe ipeugah nyoe gét that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batèe nyang gét cit dua neuk tagai. Nyang keu batèe nisan bak ulèe sineuk, bak aki sineuk. Nyan batèe nyang na manfaat. Leupah batèe jrat taba tanyong nyoe gét bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa aju keudroe neuh sineuk bang. Peudua bak ulèe neuh tuléh nan-nan ju ilèe bawah ingat atau sama dia. Ka pungo ureueng ngon batèe lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batèe nan. Aeu batèe ya nyoe lagak that nyoe, nyoe asli barang. Iyum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta Teungku, na nyang 25. Nyan batèe giok, ék geubloe 15 juta jak umrah, ék ma. Cukup, kan sulet lagèe lôn peugah bunoe. Ah, kan sulet that nyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Nyan Abdullah Teungku meureumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad gét, Abdullah gét. Rupanya meunyoe tanyoe gét Teungku teuh geukirém keuluwarga nyang gét lé Allah. Rupanya, ya meunoe. Supaya ngat meureumpok peurumoh salihah, na peureulèe meureumpok peurumoh beusaleh, na peureulèe beumeureumpok aneuk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe ya agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngat tareumpok ngat saleh tanyoe Teungku makanan peureulèe peungaruh that dalam keuhidupan. Nabi neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai ureueng meuiman, tapajoh lé gata beugét dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Yani awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadih Nabi, lam hadih Nabi, jeuet Teungku seutôt di hadih nyan. Nyoe hadih ka tuwoe, lôn matan ka tuwoe, tapi na hadih nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureueng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Ya, ureueng beuet, ureueng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhèe macam ateueh ureueng nyan. Di antara lhèe macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antaranya pasti meureumpok. Nyoe ureueng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peue deungoe, ripeue deungoe macam ka hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubri bala nyang peurtama, maté watèe muda. Geupeumaté watèe muda, ya Tuhan. Meusi teukeudi watèe muda hana maté paki, meureumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu peumbantu ureueng rayeuk-rayeuk, peumbantu raja. Meusi teukeudi, teukeudi tapeugah. Tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong, jeuet keureuja bak kantô. Tanyoe bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Padahai tanyoe ka na takaleuh taseumeubeuet glah-glah 7, hidayah. Ka glah 10 taseumeubeuet. Tabeudôh tajak keureuja bak kantô, jeuet keu peusuroh gob. Jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh taatô. Teungku, neupinah glah-glah nyan Teungku ka trok jamé. Bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan sigoe keudeh, Teungku cok pulan nyan, Teungku cok puléh. Iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureueng nyan geupajoh hareuem watèe geubeuet. Sebenarnya ureueng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureueng nyan. Ureueng nyang na ileumèe jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek, gobnyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam watèe beuet, watèe geuteumé geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan, wallahu a'lam. Taingat-ingat keudroe. Meusi teukeudi bala nyan pih han meurumpok, bala nyang keulhèe geupeugah lé Allah, geupeu-udép sajan ureueng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeu-udép sajan ureueng bangai. Paleng kureueng meusi tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureueng gampông bangai mandum, nyoe cukôp hék udép deuh. Ata ureueng gampông peugah, han jeuet tadeungoe tanyoe. Ata tanyoe peugah pih han deungoe lé ureueng gampông, keupeue jeuet keu geuchik? Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh iteunak tanyoe, bak-bak keudè peue geuchik, geuchik haram jadah. Nyang ureueng nyan bak ipiléh cat leubo-leubo. Mangat kalau uruek tabloh-bloh, lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan kan. Udép ngon ureueng bangai kok susah ngon hék. Itu nyang tapike meunoe, mangat that ngon ureueng bangai. Pane mangat? Ci neu contoh lôn peugah ngon ureueng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat na seumike mantong. Ci neu meu'en bola, meusi bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh meusigoe hantom imat raket, neujok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupèh teuk, idroeneuh paih neupèh teuk jih, tung, jih tung mipèh keudeh ulèe. Beudôh tajak cok lé bola keudeh. Tanyoe pupah lé keudeh, tung-tung lé keudeh lom, tajak cok lé bola keudeh. Nyan imong blah goe, teungku ka teusét lidah teuh. Dudoe peugah meu'en kah lé nyan. Hai teumé lé. Pakon lawan hana paih. Ngon ureueng bangai, tapi ci dong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap. Jiseumih blah deh tacok blah noe, tuap. Rak likot tacok, tuap. Pam lé taboh. Nyan ci cukôp selera ku peuet boh set ék teudong. Tapi meunyoe ngon ureueng bangai tum, tum, tum lé poh keudeh ka uncong rumoh gob. Jak cok lé bola, cut lé bola. Tapoh lé keunoe tum lé ka blah deh pageue lé. Ipèh lé teuka teuk kalang ié lom ka cok tik raket-raket, cok raket-raket ka. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan bèk neupike mangat udép ngon ureueng bangai. Ngon ureueng bangai sapeue tapeugah hati. Tapeugah kitab, hai jih hana deungoe han jeuet kitab. Udang dawa man. Nyan ka lagèe ureueng dawa mulod nyoe, han jeuet mulod bid'ah, buka pat kitab ka jih pitang kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitang jeuet. Udang dawa ngon jih tacok, tasintop ilang lueng. Nyoe ka han jeuet peue meudawa. Maka nyoe peungaroh teungku kareuna pajoh hareuem. Alèh nyan tapajoh hareuem, teungku ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutitek lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureueng tuha jameun, aneuk miet bèk jieb kupi itam até, nyan kon. Nyang geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bèk meunan cara geuteumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli kedokteran, na dokto malam nyoe? Meunurot ahli kedokteran, aneuk miet teungku cit göt tabi kupi. Aneuk manyak ubeut-ubeut nyan, kok göt bi kupi. Tapi bèk seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bèk seuuem that teusét lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, teungku, kupi takengon dan kupi droe teuh. Bèk kupi nyan, na kupi mik, nyang kupi mik cukôp bahaya raya su aneuk miet. Hai kupi mik kiban raya su. Buka. Alèh nyan bèk kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe basa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih, peucit pajoh hareuem itam até. Ban ka ipajoh hareuem teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong teungku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureueng meunyoe ka meujudi teungku, nyan ka mabök. Ban ka mabök, ka meuzina. Ban ka meuzina, nyan ka membunuh. Nyan isambong jih, meusambong teungku. Buet hareuem. Contoh neu, asai ka tapeubuet hareuem, meusitok ju lé hareuem laén. Sidroe ureuëng hana geumanoe junub, ureuëng hana manoe junub na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureuëng ban hana seumayang neuku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang, ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah iék. Nyang ureuëng meu'en bola hana rhah iék. Hana seumayang. Meusi tandeng bak lapangan, hana si lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom joto, uteuen bacut sakét, iplueng ju lam uteuen, itoh ju gok-gok dua gai, ipe lu iplueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum nunggu, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang ku, idang bak jalan ipeudang bak ban itu. Ibeudôh ipe lu ék lom. Pakon neupeugah teungku nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulée. Sebab lôn ureuëng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang, ban hana seumayang, hana rhah iék, ban hana rhah iék, teungku hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa, ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana ju teungku. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis geutanyoe hu beusoe beurani, teungku tacok beusoe beurani tahu lam kawan beusoe nyoe, ubena beusoe nyang jeunih beusoe iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang keudroe, kaca kuah idang keudroe, hana iteugom beusoe beurani. Adak beubeurani that beusoe, kaca kuah hai jeuet teugom. Meunyoe meunan hareuem, iseutôt hareuem. Haleue, iseutôt haleue. Iseutôt haleue. Ban ka tapeubuet haleue, haleue ju. Sidroe ureuëng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, kareuna seumayang suboh ka geumanoe junub, lheueh manoe junub ka seumayang suboh. Lheueh seumayang na meuratib, na meudoa, ban ka na seumayang nyan na baca Quran, ban na seumayang na beuet udoe. Na, na ju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bak geuh nyan, na ju. Tapi peungaroh hareuem bunoe teungku gara-gara tapajoh nyoe. Haleue nyan han meusapat jih ngon haleue teungku, haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureuëng Cureh, ureuëng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun nyoe awai yue gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn, na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati treb that. Geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ié hai meusaboh beuh. Minyeuk ngon ié hai meusaboh." Ternyata ureuëng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ié han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ié ngon ié hai meusaboh. Ié masen teungku hai meusaboh ngon ié dabeue, han patéh. Meunyoe han patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masen peutabeue ié. Ié lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masen? Tabeue. Cicok bo neuyue bo beulhok. Beulhok neuyue bo nyoe ié masen di miyueb. Meunyoe ka lewat lhok jibo bisa masen di miyueb. Atawa meunyoe watèe ié masen neuyue bo beulhok lom, ié miyueb pasti meurumpok ié tabeue. Maka bak binéh laôt sering that iteumeung ié tabeue. Watèe nunggu, bèk lhok bo. Meunyoe meunan ié tabeue kadang-kadang di watèe, kadang-kadang ié tabeue di miyueb, kadang-kadang ié masen di ateueh. Masen ngon ié, masen ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah ipeugah di Meksiko, nunggu, di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt di miyueb that na krueng ié tabeue. Meunyoe hana patéh lagèe lôn peugah malam nyoe bak aneuk miet muda nyang ji internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut nyoe ibuka na krueng yueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko teungku na laôt geupeugah lé Allah teungku, geupeugah lé Allah meukoh laju meunoe sikhan teungku, blah ratnoe ié masen, blah ratnoe ié tabeue, sikhan dah keuthao ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt teungku, wan tajak sab tatiek ié tabeue lé kab baci tabalah bom radé tigom lé turé. Hai kab, bom poi kab baci blah ratnoe kan ngon cangguk dah kawé bom tabalah ré la ié masen tigom lé turé kam tu meuraya alam ni. Hai siblah tabeue siblah masen kan cukôp mangat. Meunyoe meunan dum ié masen tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram jauh tan, han meuteumpat jidua. Nyang keujeuet ureuëng nyang pajoh hareuem teungku ban geupajoh mangat, mangat. Iseutôt lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana iéleumé teungku, tuwoe ta-istighfar keupada Allah, tuwoe talakée amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyang ka lagée ureuëng lop internet. Meunyoe ureuëng buka internet, selalu ipeungeut lé internet. Plak tabuka, ipeugét lom nyang leubeh meragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugét lom, semakin penasaran. Meusti malam beungoh dah hana minah-minah nyan. Nyoe keuh meunan udeb lam donya. Ipeulalé, ipeulalé, ipeulalé. Ban ka tapajoh hareuem, mangat, mangat keu hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam-itam kreueh até. Meukreueh até, watée kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukup yo, naudzubillah minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na nunggu hubungan hati dengan lidah. Cina, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh teungku kiban neuikrar lé lidah, ji ikheun lom lé lidah. Itanyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Itu oleh até, "La ma'bud bihaq illallah." Nyan ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma hanjeuet ikheun. Nyang keujeuet watée maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem teungku watée maté geupeuucap lé teungku imum, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Meuhan teujeuet takheun, iteubiet su, "Ok." Nyoe teungku imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Ok. Ngon mata teubli meunan. Lalu takheun ka keu ok, ok, ka keu ok keunan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukup rayeuk teungku. Allah hana buet sia-sia udeb-udeb. Sidroe ureuëng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukup payah bak tamita haleue. Meunyoe kon talôn peugah teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue teungku. Saboh cerita lôn peugah. Sidroe ureuëng jameun cukup saleh teungku, saleh that-that. Dalam keusalehan geuh nyan teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tu'oh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutu'oh lé ureuëng kadang. Sineuk lôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh teungku, tanyoe tapeulara manok, ureuëng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureuëng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih na ikatot, kadang cit manok ureuëng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness ka teusot boh. Taneuk peugah boh manok ureuëng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teusot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureuëng sufi, nyoe hana pajoh ata nyoe. Nyoe meragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan, geutanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok, meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, ta alasan keuneuk pajoh, tapeugah bak nami, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh ruboh ju nyak. Untông hana itoh lé iték, kon boh ulông, boh lakoe droe kadang. Alasan. Boh iték agam, na geuboh iték agam itoh boh, keu alasan. Padahai cit ata neuk ngut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungéh keu geutanyoe, bék neupiké hana beungéh. Binatang beungéh geutanyoe. Andai kata tateupeue bahasa jih peugah haba teungku, binatang beungéh geutanyoe. Hana patéh. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watée ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagée asée kah?" Oh, aneuk monyok lagée asée. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung leupah, "Eh, man koh lagée asée buet keuh." Nyan sangkira jih ipeugah haba asée, teungku iseuôt lé asée. Oh, bék neupeusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana kuacu céléng meulasa, itu. Ha, tu. Ya kan? Nyang keuji asée beungéh geutanyoe. Tapeugah lagée bui kah. Untông ni teuh lé bui, oh, bék na peusaban lôn jih, bang. Lôn lauteun hana lagée nyan buet ku. Paléh aneuk droe lom itu lé bui. Nyang keujeuet, itanyoe bak mangat that, bak peudaleh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lé, lôn keumeung peugah bunoe ata syubhat. Sidroe ureuëng saleh jameun Teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagée nyan hana geupajoh. Rupanya Teungku watée deuk geuh hana geuteumeung makanan, nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuteuk, cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutuoh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh Teungku, meugeujak teuk bak binéh krueng geujak dong. Geudong bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka Teungku geusampoe lé ié, geupasoe lé ié lam babah. Ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk, geukalon teuk boh geulima hanyot saboh lam ié. Teuingat geuh, pucuk dicinta boh geulima pun tiba. Geucok boh geulima geupajoh. Óh lheueh geupajoh Teungku meuteuingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak ai. Meunyoe na bak teuntée na po ai, meunyoe na po ai hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Keu leubeh mangat pajoh bui urusan, kon mangat bui basa jih Teungku. Mangat urusan bui, ngon bui lheueh tapajoh ka habéh urusan, talakée amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang, meurusan na po ai. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah, lakée amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe Teungku, meunyoe gohlom jipeuamphon lé manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qada, bereh. Geupeuamphon lé Allah, lakée amphon bak Allah. Tinggai puasa, qada puasa nyan, lakée amphon bak Allah, bereh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakée amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusti honda gob tacue nyan, hana peue jak seumayang-seumayang ngon honda cu nyan, neupeuamphon ya Allah, honda cu taék ju sabe, hana geupeuamphon. Jak pulang honda nyan lé. Meusti teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki Teungku, payah jak lakée idin bak geuhnyan atawa theun poh keulayi. Peugah bak nyan, "Nyoe lôn, lôn keumeung taubat. Teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn sôh. Na neupeuidin?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Peuidin meunyoe gohlom kuhambo kah dua goe. Meunyoe meunan neupoh lôn Teungku." Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cue ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulayi, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bék sampoe watée keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan rot jih Teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panté nyan Teungku. Bak beudôh-beudôh bak meu-ék-ék ateueh ban, rupanya boco ban meu-ék ateueh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeung taubat Teungku, nyoe ka han lé Teungku, watée nyan lôn keumeung tulang keulayi Teungku, teuma ka lheueh lôn jih ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk Teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Han jeuet ulang lé. Bék jak lakée ulang lom. Bék jak peugah uroe jih lôn peurekosa jih, uroe nyoe bah jipeurekosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah ureuëng saleh bunoe. Ureuëng saleh bunoe Teungku deuk that ka geupajoh boh geulima. Tinggai geuh boh geulima nyoe na bak, na bak na po, na po sama dengan hana lakée idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bék geusak apui nuraka lam pruet, payah teutet bak. Ngak meureumpok po. Geubeudôh Teungku meugeujak teuk. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutot bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulima. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulima sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lampôh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulima keudeh ateueh krueng. Ingat geuh nyang keu boh geulima nyoe nyang rhot lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureuëng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, "Teungku, lôn tuan ka meuramah." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan ka meuramah dibi santan. "Nyoe Teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih." "Pakon?" "Lôn tuan deuk ka dua uroe hana meureumpok makanan. Bunoe beungoh bak rhah-rhah muka binéh, binéh krueng ka keu lôn eu boh geulima saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh geulima nyoe na bak, meunyoe na bak na po, meunyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka. Keujeuet lôn jak seutôt bak, ka lôn teumeung po, neubi peuidin Teungku boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureuëng nyan, "Hana peuidin." Hai saboh Teungku, meusiblah hana kupeuidin. Teungku peuidin keudeh, hana kupeuidin. Saboh Teungku, meusiblah hana kupeuidin, peukla keuh. Keu meunyoe hana neupeuidin Teungku, lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Meunyoe hana Teungku peubloe, neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh geulima, hana payah neubayeue gaji Teungku, asai ka glah yum boh geulima, lôn jak u laén teungoh. Geutôi lé ureuëng nyan, hana peureulée keu ureuëng keureuja. Hai geupike Teungku, geuseutôt tapi cukôp yo, geutingat keu apui nuraka cukôp yo, geuneupeuidin Teungku, hana kupeuidin. Ka seupôt uroe ureuëng nyan pih geukeureuja laju, di ureuëng nyoe pih geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong teuk, pakon Teungku hana neupeuidin? Geutôi lé ureuëng nyan, kon ata lôn peue kupeuidin. Ah, geulet nèk geuh. Peue nyang kon ata gobnyan? Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, ka ata droeneuh kon, ilôn pih bak lampôh gob keureuja. Ka sikan uroe tinggai, geukheun lé ureuëng saleh nyan pasal nyan, pakon hana peugah meunoe kon? Geutôi lagée nyan, pakon hana katanyong. Maka cukôp cepat that jawaban. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Soe cit?" "Ata ureuëng gampông Beularadi." Meunyoe meunan neuba lôn siat bak ureuëng po lampôh nyan, jeuet lôn pih inan Beularadi gampông lôn, lôn awak bak ka seupôt. Tinggai geutan meuteue ureuëng nyoe, bata geutanyoe. Geubeudôh geujak teukeudeh bak rumoh nyan, jak bak gampông Beularadi nyan, ba di nyan pat rumoh, geutunyok ju rumoh nyan keunan, jak ju nyan pat rumoh nyan. Geujak teuh ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peue na pakat?" "Meunoe Teungku. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dong-dong bak binéh krueng. Bak rhah-rhah muka meuteumeung boh geulima, hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulima nyoe na bak, meunyoe na bak na po, meunyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama deungon pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka, Teungku, apui donya hai tatheun. Meunyoe meunan Teungku peuidin keudeh supaya bék lôn pajoh apui nuraka, Teungku peuidin boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureuëng po rumoh, "Hana kupeuidin." "Saboh Teungku, meusiblah hana kupeuidin." "Teungku peuidin keudeh." "Hana kupeuidin." "Meunyoe hana Teungku peuidin, lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe." Di ureuëng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kon po lom. Nyoe tatakot abéh watée, inoe ka kon ata gobnyan lom. Geutanyong, "Nyoe ata droeneuh Teungku?" "Nyoe." "Oh, nyoe keuh." Meupeukeue meujawaban saban ngon ureuëng bunoe. "Hai Teungku, meusi lôn meuhana neupeuidin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen. Pokok jih asai ka glah yum boh geulima lôn jak u laén, hana payah neubi gaji." Hana peureulée keu ureuëng keureuja, meususah geutanyoe. Cukôp yo. Rupanya di ureuëng po rumoh nyoe pih muphom Teungku. Muphom. Karena gobnyan ureuëng muphom ka dua uroe deuk geuteumeung boh geulima saboh, nyoe ho geuteubiet lakée idin. Berarti cara saleh that ureuëng nyoe. Rupanya ureuëng po rumoh pih muphom. Nyan ureuëng muphom geukirém ureuëng muphom itu kan. Sehingga geulakée idin habéh-habésan, hana geupeuidin. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Hana jalan Teungku peuidin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na." Bah geuseuôt na barô teunang. "Kiban jalan Teungku?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh nyang ureuëng po bak geulima nyan, "Barô kupeuidin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Tanya keuneuk cok keu meulintée. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureuëng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé, meuboh geulima bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geutôi lé ureuëng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai Teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai kon nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubeuan neuneuk ba-ba jeulamé aneuk droeneuh Teungku, meuboh geulima nyan, meunyoe neuyue bayeue Teungku, nyan pih kon cash Teungku, dang payah bayeue kredit cit. Payah lôn cai kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulima nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan." Hana teudoh jak lé. Teuingat geuh lé ureuëng malém nyoe, han tameukawen. Han geupeuidin boh geulima. Meunyoe han geupeuidin boh geulima, masalah apui nuraka. Jadi nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Meugeuseuôt teubuka, "Keu jeuet Teungku?" "Jeuet," geuseuôt lé ureuëng po bak geulima. "Jeuet," geuseuôt. "Biet?" "Biet." Ah, geukheun lé ureuëng po bak geulima, "Aneuk lôn nyang lôn meupeukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagée na, nyang peurtama mata jibuta ban dua blaih." Meuatrek ju likot ureuëng saleh nyan, nyoe phon kon. Gara-gara boh lima limpap nyan, inong buta meureumpok. Geutamah lé ureuëng po bak geulima, lheueh mata jibuta, bisu lom, nyan nyoe meutamah laju. Nyang keu lhée klo punyueng ban dua blaih. Yeh, ka brat laju-laju lagée. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Tinggai keudéh ureuëng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Ingat geuh, kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, kan gata éh ngon manyét ju keudéh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Buka keu nunggu jeuet, jeuet keu peunikah deh. Watée peunikah hana kalon dara barô. Nyan na nunggu, jangankan jameun masa-masa ureuëng jih ureuëng awai, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Sebab meukawen jameun teungku model geupeukawen lé ureuëng chik, hana eu dara barô. Teuh-teuh nyang geubi lé ureuëng chik, ka nyang meunan bu. Sebab ureuëng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuëk, ci lôn peugah cerita jameun biôh. Ureuëng awai teungku, watée geupeukawen aneuëk, mugreb, lheueh seumayang beurjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu beusama, nyan ban ureuëng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkot panggang, nyang geupanggang eungkot ngon bak u geuplah, bak u cabeueng, bak u ampleupeuek, bak u panyang, nyang eungkot panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintée inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, ha, na ureuëng phon. Ya, geukheun keu ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lom beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, lam ôn ueng tulak-tulak. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagée jinoe teungku yue nyoe, nyoe bai woe mugreb, iwoe aneuk, iwoe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugreb teungoh azan teungoh pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, bukan panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha teungku ka poh 12 iwoe i bak keudè pajoh bu lom, manam tiga pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam woe meulintée, meulintée pajoh bu. Seubab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan jum teumpat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Roh jih gohlom na yong ma. Óh watée ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureuëng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyang jameun. Geuduek sidroe ureuëng tuha geukheun bak aneuk geuh nyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, jak cok Quran, jak ju hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Jak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh, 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 watée. Beudôh duek aju seumeubeuet lé ka, alif bri a, alif bri u, alif bri i, a, i, u, a, pa bri ba, ba bri bi, ba bri bu, ba bi bu, a, nakum, ta, nakum, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu nyan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geuyak agam saboh, geukheun bak aneuk, "Nyak, nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyan si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintée lhée ka. Baroesa ka ipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim nyang seumeuplah-seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintée ku gohlom na. Nyang keuh bék sampoe hana meuteumé kalon meulintée. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureuëng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, ibeuet i seulimum. Ka iseumeubeuet ideh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuk meutuwah nyan, hai ureuëng na beuet keu lagak. Meujilbab-jilbab seumayang, mukôb hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geuseuôt, "Ayah, asai gét bak droeneuh ayah, gét bak droeneuh mak, ka gét bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geuseuôt lé ma, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Geukheun lé yah, "Alhamdulillah." Nyang hana tanyong kiban hi, toh poto, toh lôn kalon tiga, hana peugah ya ureuëng tuha jameun. Uroe meunikah teungku, watée meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô teungku iduek ideh meusapat sabe-sabe inong ideh sot ngon i, nyan dara barô jameun ija tôb ulée teungku ija panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto. Nyan ban dara barô jameun. Cukôp malée teungku. Di linto watée ék meunikah teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang toh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Taék ju tanyoe pi meutikui teungku, duek ikeue kuakét lagée taduek ikeue malek maot yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah nyoe. Hana patéh, neuwoe tanyong bak ayah maséng-maséng. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Ya, Teungku, nyan linto jameun hana si lagèe uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana, Teungku, linto keudeh keu uneun, i dara barô keudeh wi keu meunan. Geubeudôh lé ureueng peusijuek geukheun lé keunoe lam beurapat lam sot dara, "Eh, malèe." Nyan ateueh peulamin malèe ureueng awai, ka jeuet keu lakoe geumantong malèe. Uroe nyoe ateueh honda iduek imeuwa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe kon adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam hanjeuet peuleueh lé nafah, pi peutheun lé agam haram jadah nyan. Ci agam hana malèe, kon sabe-sabe hana malèe meurumpok. Nyang keuneuk lôn peugah lôn nyan malèe, sabe-sabe malèe. Ureueng linto jameun nyan meunoe. Kabéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe-goe sapo ureueng-ureueng tuha ka geuék teungku-teungku gurèe-gurèe geujak peusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Abéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, neupeugöt awak nyoe bandua beulagèe Adam ngon Nabi Hawa, lagèe Musa ngon Siti Safura, lagèe Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagèe Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuk breueh padé, nyan keu barô linto Teungku kabéh treun ureueng mandum, ipura-pura ineuk eu dara barô Teungku, ibot bacut. Ah, i dara barô muphom, iputa aju keue keudeh. Watèe ieu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyan teumeung, nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe Teungku tuwoe itarek. Nyang keu bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, oh tak lé ayah, berarti lagèe heuet droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong ko. Man meunyoe jaroe itam, keu badan keu itam cit kan? Berarti bebe barang meurumpok. Hai BlackBerry, ka keu BBM takai nyoe. Laén pun neupeugah. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tingkai ata murah dah. Dia dah foto iték manok tu. Igop ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyang ka geupakè geu langai lom. Jameun langai keu nyan. Langai muu. Leumo di bak ujong jih ka. Itanyoe HP, HP 200, model pakè tente, pu dah foto gob. Ma karena gob foto, tanyoe foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, ha teuma eu. Hana eu dara barô. Teuma ata nyan Teungku jinoe ék akhé. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bèk ieu lé aneuk itu bang. Ha, nyang keu jih tanyoe hana tueng lé ata ureueng chik bi. Jameun ata ureueng chik bi, boh itam, boh ico, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keu jeuet sigoe jak kantô kakek jameun, seumeu udép sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue piléh, hana kita-kita lé kantô kakek, maté keu kakek, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu keue ka trok kita lom linto ngon dara barô dua. Geukheun lé kakek, "Galom lheueh buku nikah." Kon buku nikah, surat cerai neupeugöt. Buku nikah galom lheueh, surat cerai kayue peuteubiet. Ata droe teupiléh, hana tueng ata ma teujoh. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neuminoe hai tueng. Ata ureueng chik jok beunai tueng. Hana patéh cit neutéh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuk, cit ka tuha droeneuh pat bèk na peumuda-muda droeneuh. Geutôi lé yah ka teungab lé ku hambo kah kayak euma kheun. Ka deungoe talông peugah. Lôn ka tuha aneuk. Ma keuh ka tuha. Nyang keu reuncana kah neuk peukawen. Aku peugah langsong ngon kah, payah that kah, meunyoe tapeugah haba meusindé-sindé hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe pak nyan? Ngon aneuk Teungku Imum. Aneuk Teungku Imum i blang blah deh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet. Iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keu lagak sinong nyan tari jih adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajèe enteuk beulagak tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keu ka lagak, lagak sinong nyan ka lheueh ku lagak. Hai lôn galak ku. Itu ju lé aneuk, meunyoe galak pakon hana meukawen keudroe keudeh pak. Geutôi lé yah hana peue ka ayu, ikei dak meukan ka rumoh keu ka kuambo bukée. Alah tinggai bak ka rumoh keu. Ndak meuhan peukayu ikah ikée. Meulhèe ateueh kutamah tu. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureuëng saleh bunoe teungku hana geu dara barô. Peunikah deuh ka keu meunikah, ka keu nikah hana teumeukalon. Leubeh-leubeh lagée ureuëng Arab teungku kon tutôp mandum. Ureuëng Arab tutôp teungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi inong lam Masjidil Haram teungku meumata hana teumeukalon. Mata hana deuh, tutôp mandum. Itam ban saboh jitôp droe. Nyoe inoe keu jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyoe meunyoe meureumpok malam teungku payah taplueng. Ya. Awak Arab hana teumé eu teungku. Nyang boh hidong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyoe ta eu nyang model deuh mata tok nyan boh hidong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab teungku tameukaôi dua boh leumo hana teumé. Peue lagée tanyoe di Aceh lé ta eu rak likot cukôp garang, ta eu sinong nyan badan cukôp lagak rak likot ban ta eu rak keu boh hidong lagée rot moto giling watée. Meusilak watée meunan lagée silai tangen boh hidong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagée boh jambée meulaboh. Cit ka iboh beudak mirah nyan kuhi boh jambée. Rupanya teungku ka keu, oh, lheueh meunikah ureuëng saleh nyoe geutamong teuk lam kama teungku, ka tamong lam kama. Malam pertama. Man jameun ka gohlom na listrik lagée nyoe teungku. Mantong panyöt meunan, panyöt lieb-lieb meunan geuduek di dalam tinggai keudéh ureuëng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan, mata dara barô buta ban dua blah. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureuëng gulam, dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe, kiban neuk tamong keudroe. Ingat geude ureuëng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka hana sapeue pih baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat teungku meusu teuk ureuëng buka pintoe. Nyan nyoe ka itamong manyét. Nyan cit manyét nyan itamong. Panya raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Panya ureuëng geutulak pintoe, watée tulak pintoe geutamong teuk sidroe ureuëng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureuëng inong nyan? Peue mak tuan? Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam siap geubuka ija tôp lé teungku muka. Ban geukalon muka cukôp tari teungku. Tari that-that awak Arab cukôp tari teungku. Awak Arab cukôp tari-tari teungku, lagak-lagak that awak Arab teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab cukôp lagak. Nya. Cukôp lagak awak Arab, kulét jih putéh kuneng cukôp gleh kulét teungku. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awak nyan teungku. Cukôp lagak-lagak awak Arab. Leubeh bak artis India teungku. Ka lheueh lôn eu teungku. Nyan ya agam mantong cukôp ganteng-ganteng. Ya meukat meuh, i meukat meuh lé agam, ipakèk surban, jipalét surban, cukôp tari teungku. Jidong lam toko, tang-tang tapike artis teungku. Tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku keu awak nyan sampoe kujak dong sampéng awak nyan kupakat putôh buah cidong dan putôh dua atau tiga soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang peureunah ngon teuntra Arab lôn dong lôn putôh iwa lôn dua-dua idong lôn wa jih meunan watée bak Rom Jumarah nyan. Lheueh rom-rom nyan lôn jak dong ngon na teuntra dua droe lôn dong ngon sajan jih peudong lôn i teungoh putôh teuh. Han meupat lôn ku gron that awak nyan. Ganteng i. Sampoe lôn peugah bak haji-haji laén neu-eu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na seumike, bèk na seumike keu awak nyan. Nabi Muhammad dub nan lagak lôn peugah. Ipeugah lé awak nyan, "Droeneuh trok bak keunan deungon teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kôb tari-tari teungku, paki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak that teungku. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôp ulèe cukôp lagak. Di ureueng saleh nyoe teungku teukeujot geukrib ubé raya. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! Di ureueng inong nyang ka geudenden, lôn dara barô droeneuh kon. Teubiet! Teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that. Teubiet. Ha, neuk gaya. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Tanyoe nyang lumpoh bak tulak angén dalat. Meunyoe nyang tari pané dah kan meurak pintoe urat jeundela u dalam tahu. Meukaru teuk teubiet teuk u luwa. Watée teubiet u luwa teungku, ka keuh meureumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu, geujaweueb lé ureuëng nyoe lé ureuëng saleh, soe ureuëng nyan beuhe that geutamong lam kama lôn. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Nyang keuh nyan dara barô gata nyoe?" Geuseuôt lé ureuëng saleh nyan, "Kon ayah, tapi ayah peugah bak lôn, mata buta, bisu, klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh nyan tari that." Geuseuôt lé ureuëng lé ayah tuan, "Hana habéh lôn peugah aneuk. Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureuëng tuha jameun teuh geupeugah haba, payah kiamat donya teuboh makna." Hana patéh? Jangankan ureuëng Arab, ureuëng Aceh, teungku na nyang inoe hat sampai inoe hat payah teuboh makna haba jameun. Na tom neudeungoe ureuëng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bék éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureuëng jameun nyan. Beutôi lagée nyan? Pane beutôi. Haba-haba ureuëng jameun tapi hana beutôi. Bék ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagée nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém gohlom teuntée maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureuëng jameun nyan payah taboh makna uroe nyoe barô tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, bék ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, teungku ibalek-balek lé abée, kuto bajée. Kuto bajée maté mai, bak geuseumeurah hana geusambong. Ka ya? Uroe nyoe hana lé maté mai tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda." Mesin cuci, ihaha habah peureulée keu noda. Pane hék mai lom. Engkeu hana geukheun lé ureuëng lawét nyoe, bék meukaéh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bék kaéh bak leuen maté ma keu bak seumeurah. Ya, haba ureuëng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bék meu'en yub reunyeun, meurapuk ulée." Keunan haba ureuëng tuha jameun. Pane meurapuk? Reunyeun jameun hana bék beda ngon reunyeun di noe. Tanyoe uroe nyoe reunyeun beuton tapeugét. Ureuëng yub reunyeun han deuh ta-eu ateueh. Jameun reunyeun jameun kayée, ruhueng. Ahli nyan aneuk reunyeun manyang, ureuëng tuha jameun hana ileue lejing lam inong. Ngon rok meunan, ija krong geupinggang, geuék-ék treun bak reunyeun rumoh manyang, aneuk miet yub reunyeun imaén, meunyoe roh ieu ateueh. Roh ikalon ata mai, roh geupakèk mirah, ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kuneng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, "Bék meu'en yub reunyeun meurapuk ulée." Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa, saboh tutoe ureuëng tuha jameun, hari ini juga baru kita buka misterinya. Keunan geukheun lé ureuëng tuha jameun, aneuk manyak watée ka hai patéh haba ureuëng tuha. Geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat. Tut. Tut meunyoe tatuléh lhée boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana tateupeue tanyoe peue ta tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna T yang pertama tutoe, U ureuëng, T tuha. Tut, tutoe, ureuëng tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuk miet nyang hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Aneuk miet batak geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tu, bék lé na rugoe neujak dakwah lé. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun uroe jih geupeugah uroe nyoe barô tateupeue. Nyan jeuet bak Google. Neu nyoe memang Google hana jiteupeue tut. Nyan kan. Maka bahasa ureuëng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureuëng jameun aneh-aneh nunggu. Meusti aneuk miet supaya bék ijép ie ngon jaroe wie, geupeugét bruk jameun nyan, ceunoe kheun jameun, ceunoe bruk geuboh goe meunoe, geuboh goe. Nyan meunyoe tamat goe nyan rak uneuen tajép ie meunoe jeuet, tapi meunyoe tabalek rak wie teungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugét meunoe meucungkeh bacut meunoe ibeudôh teungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkeh nyoe keunoe ingoe, nyan han jeuet tajép ie teungku roh. Itamong cungkeh nyoe keunoe abéh ro ie lam idong. Jadi payah taputa cungkeh nyan, payah taputa nyan supaya nyan keudeh u likot rak uneuen payah mat. Jadi geudidik supaya ureuëng ngon uneuen pajoh makanan. Nyan bék ngon wie. Ureuëng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuk dara uroe nyoe teungku nyan teungoh iba honda, bonbon labah. Muta eu teubulat bonbon labah kupeng-kupeng dincuan sira jak meunan meutam dah tempat. Jameun han jeuet nyan. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun deungoe, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan han ibi peugöt laloe adèe ija ikeue rumoh nyan han ibi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda han ibi nyan. Nyan. Tapi ureueng Aceh uroe nyoe geuma adèe ija ikeue rumoh. Sebenarnya adèe ija ikeue rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe taadèe nyan ija krông ka keuh jeuet, taadèe nyan ija paték panyang ka keuh jeuet. Meunyoe taadèe nyan siluweue panyang ureueng agam ka keuh jeuet, bak taadèe nyan kolor, i kolor nyan ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasôk keu rab keuieng, rab apa pih lewat keuieng keudéh. Ka beukah bak punggong lom meunan. Nyang taadèe nyan rok dalam inan, bajèe kutang taadèe inan. Itu kan tidak punya adab. Watèe trok sidroe ureueng bak ié nyan laju ilèe. Oh, ma. Nyang batat bacut ikheun bak lakoe, geutak keundo barang. Seunalop boh pana na cali. Aneuh. Nyoe sebenarnya ata lagèe nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureueng Aceh nyoe hana tapeugah meunoe hana teupeue lé. Aneuh adab. Maka Belanda jameun han ibi nyan. Di tanyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak pageue meuseujid nyang geulat. Nyoe. Nyang meusti rumoh toe ngon meuseujid, geu pageue meuseujid kawat. Hinan ju adèe ija, bak pageue meuseujid nyan. Bak pageue meulasah, lhat ju peue nyang na, lhat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusti tapeugah di nyoe. Hai kon jeuet meusti kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagèe abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue, inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng bak ineuk rot, bak bungong ibeudôh meunan, meusawak dua kolor bak muka kaméng, jiplueng kaméng keudéh meutalek teuh, ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut, ya asik-asik han rhot. Nyoe teupeue lé gob nyang kaméng nyan hai pajoh di dasi. Ipeugah nyan kaméng keuramat, pakai kolor, bak ulée pakai. Bukai lé, peue buet ka keunan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, geukheun lé ureueng tuha bunoe, ureueng ayah tuan keunan, ayah tuan ureueng saleh bunoe. Aneuk, hana habéh lôn peugah bak gata. Maksud lôn mata aneuk lôn buta bandua blaih, nyang lôn peugah aneuk lôn buta bandua blaih, arti buta aneuk lôn nyoe hantom peureunah ikalon maksiet seumeu udeb. Jih seulalu sajan lôn, seulalu dalam ibadat. Uroe malam jih gadôh bak zikir, gadôh bak baca Quran. Nyang keu nyan makna buta, buta, buta maksiet makna jih, kon buta mata. Lôn peugah aneuk lôn bisu, artinya aneuk lôn hantom peureunah imeuupat. Hantom peureunah imeuupat keu gob, jih sampai rumoh hana hantom jak keu gob, hantom jak bak gob, hantom peureunah ipeugah keu gob. Artinya aneuk lôn klo nyoe hantom peureunah ideungoe gob meuupat, sabab jih hantom imeuupat keu gob dan jih hantom peureunah jak duek sajan gob. Alèh nyan jaroe jih lumpoh, nyang makna lumpoh jaroe jih aneuk lôn hantom peureunah icok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom peureunah ibloh bak maksiet aneuk lôn nyoe seumeu udeb jih. Seulalu lam didikan lôn, jih seulalu dalam ibadat inoe sajan lôn. Nyang keu nyan maksud lôn aneuk. Geutanyong lé ureueng saleh nyan, "Nyoe berarti dara barô lôn ayah nyang cantik nyoe." Nyang keu nyan dara barô gata aneuk. Geubalek keu di ureueng saleh nyan, nyoe basa tanyoe geukheun, "Nyoe kuteupeue nyan dara barô, kon boh geulima pajoh bak-bak ikot." Nyan, nyang keumbék sagai peureulèe peugah seubeuna jih. Gara-gara bak geumita beuhaleue boh geulima bunoe, bak mita ata haleue, di balek ata haleue nyan Allah geukeubah rezeki nyang paleng hebat. Peurumoh nyan rezeki geutanyoe nunggu. Peurumoh rezeki. Meunyoe hana patéh rezeki, teungku kalon bak kitab-kitab. Nyoe meukawen memudahkan rezeki. Ngon meukawen mudah rezeki. Ci neubandeng teungku malam nyoe, ci duek geutanyoe nyang ka meukawen, yue duek aneuk miet muda malam nyoe. Tabandeng keukayaan tanyoe teungku. Ya. Aneuk miet muda nyan imita péng uroe malam jimita péng teungku, pat na leubeh bak jih. Paleng-paleng Honda, Honda pih Honda kredit jih. Nyan, nyan cit Honda galai. Itanyoe rumoh aneuk teuh limong, peurumoh teuh saboh, mak tuan teuh na, mak droe teuh na, sidroe tamita péng, rumoh teupeugah ubé raya. Ini ureueng po rumoh, leueng meukawen. Ya kan? Watèe ka le aneuk, watèe nyan tajak u haji. Watèe ka na aneuk, watèe nyan tabloe moto. Watèe ka na peurumoh ka ék tapeugah rumoh. Dak meudeh yue lajang kan tapeugah rumoh sidroe tamita. Ternyata watée lajang Teungku meukeudroe teuma meunyoe ôk hai tabloe ôk teuglang meunoe. Namanya mudah-mudahan ka teuglang ôk meunoe teuglang. Ha, na ngon bloe minyeuk ngon beurubah ôk. Duek ramé-ramé cukéh ngon sibak rukok piep dua-dua Salome sibak rukok ramé-ramé. Ileue lé jibloe saboh ileue li nyan na ibloe lé 350 ribée nyang keu ngon ileue nyan sampai hanco trok bak laweue leumo, laweue leumo ngon ileue nyan ija. Tapi ci eu teuk ureuëng-ureuëng tuha, nyang ka tuha-tuha. Rumoh bie raya ka geuduek bak kantô, tanoh blang geuna, toko geuna, keudè moto na i rumoh. Padum yum moto uroe nyoe. Moto Fortuner nyan trok 490 juta rab, B500 rab, 0,5 M yum, tapi ék geubloe. Na ureuëng Innova geuék, na ureuëng geuék Land Cruiser geuék, moto-moto mewah Alphard, rab B2 miliar yum. Watée kana peurumoh kana aneuk ék geubloe, yoh lajang ék, lam deh lajang-lajang nyoe, meu ék moto-moto mewah. Pane na ka moto abéh-abéh ék, ék, ék. Moto abéh ék mintu-mintu ék, malo, lo, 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 lo. Meuneupatéh dalam peugah cit lam kitab nyoe, meuka meukawen mudah rezeki. Mudah rezeki. Teuh lheueh tameukawen, ék tapeugah rumoh. Bék ragu-ragu nyan. Teuh na aneuk geubri lé Allah Taala, watée na aneuk, ék tajak haji. Watée kana aneuk, malah aneuk cukôp ramé ka. Kôp jai ka tanggong jaweueb tanyoe. Aneuk bak dayah na meulimong, padum sigoe-goe nyang sibuleuen bak dayah. Payah tajok péng, trok tajok péng sijuta teungoh sibuleuen. Tapi bak watée nyan tapeugah rumoh. Bak watée nyan tajak haji geubri lé Allah. Nyan maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe, di balik rezeki nyang halal, Allah geukeubah rezeki nyang leubeh gét, geukirém rezeki, peurumoh nyan rezeki keu tanyoe. Dan meunyoe ka tanyoe kareuna geumita boh geulima jai beuhaleue, geukirém peurumoh nyang cukôp tari lé Allah, sehingga dari peurumoh yang salihah inilah yang melahirkan anak-anak yang salih dan salihah. Ha, ni. Maka inilah terjadi pada Abdullah. Karena Abdullah saleh, ayah Nabi geutanyoe, hantom mabök, hantom neupajoh persembahan yang dipersembahkan kepada berhala, hantom pernah kejam lagée ureuëng jahiliyah, maka meureumpok Siti Aminah yang begitu juga sama sepertinya, akhirnya lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam 12 Rabiul Awal lahir Nabi. Watée lahé Nabi Teungku teucrueb lahé, jaroe bak tanoh ban 12, lagée ureuëng seumayang, posisi meusujud meunoe. Tanda bahwa Nabi geuba seumayang dan Nabi mengesakan Allah. Bak watée meusujud nyan Teungku, malam nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Dan bak ujong nyan geusambong, fi niswatil minal qudusiyah, daripada ureuëng-ureuëng inong, ureuëng-ureuëng inong niswah, ureuëng-ureuëng inong fi qudusiyah, ureuëng inong bak nyang teumpat nyang suci, bak kudusi deh, bak teumpat nyang tinggi. Itulah budia-budiadari turun semuanya. Tanazzalul malaikatu warruh, malaikat treun mandum. Sehingga Nabi teucrueb lahé. Geubeudôh Asiah Teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geumat geubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet-beuet, hék geubeuet, meukeumat han teubeuet. Pakon lahé Nabi teucrueb? Karena meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Sehingga hék geubeuet han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut." Geubalot. Lheueh geubalot, barô geubeuet, barô teubeuet. Pakon watée lheueh geubalot barô teubeuet? Seubab meunyoe hana geubalot teubeuet meunoe, deuh keumaluan, ceurita teutap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet keuleubehan jih karena Nabi tanyoe lahé teucrueb, nyang keujeuet tanyoe ureuëng Islam, watée maté meunyoe posisi geutanyoe teulanjang teutap teucrueb. Meusi maté lam ie ureuëng Islam, nyang maté lam ie hana patéh nyang bak ureuëng jak u laôt. Meunyoe maté lam ie teucrueb tanyoe, meunyoe teulheueh teucrueb. Man geujaweueb lé ureuëng, "Na gah teulinteung Teungku." Na dum ureuëng Islam uroe nyoe teulinteung. Teulinteung nyan akibat geutanyoe uroe nyoe ka hana lé iman. Geutanyoe ka maksiet that-that keu Allah. Maka geuseumalée Tuhan. Geuseumalée Tuhan. Satu contoh geuseumalée Tuhan.